Epa Bokhian o. Epa Bokhian. Iyare. Obokhian. Iya ma, ọkpa te ebe wọn nu ya kpa. Do khian vbe ama. Ọma ya, ọmọ sa ma rẹ nẹ. Wa vbe. Ide o ha rẹ nẹ. Ọni. Ọni. Alphonse, ọvbokhan mwẹ na hin, your new madam. Madam. Ọbokhan. Ya do ajo. Bowa, emi ya no gualọ owa na transport. Sir. Alphonse, ẹ kpọghẹ ru moto, ba viọ la wa. Ọni. Ipalakẹ. Ọni na rre. Ọna sẹ ka da ẹkhu moto. Ani mo pa. Ani. Ọna sẹ na da ẹkhu, a ba kpe ẹkhu moto. Baby, Medina. Baby. Honey. Vbọ khin? A ka wẹ khian lovbiẹ dia. Ẹgbẹ ne u gia la owa na ya lovbiẹ. A khian ya do wa o. Ya, honey. Wa egbe ne u gia la owa. Eh? Ovbi ọdọ wẹ na, wa egbe ne u gia la owa na. Ẹ rhie obọ kan. Baby, wẹ kue hẹ wẹ ọdafẹn wẹ khin? Boy, ẹ rhie obọ kan. Mẹ ọ khian tama ruẹ ẹghẹ ne u khian rhie obọ kan mwẹ, kevbe ẹghẹ ne u khian ya rhie obọ kan mwẹ. Adegun. Isi, today is our first night. U mẹ te khama mwẹ ne I rhie obọ kan wẹ. Ẹ nothing. Uhunmwu mwẹ, ẹ o mu igho yi. Ẹ a khara mwẹ. Le vba sẹ evba. Ẹ uhunmwu mwẹ gualọ, ọ ma fian. Fian. Muẹn, mu kie ra. Muẹn khian, muẹn khian. La o. Ẹ kpokpo mwẹ wa sọnna. Gu mwẹ ye ẹse. Sẹ, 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 sẹ. Ah! Sẹ, sẹ. Ẹ no te water. Ẹ no te water. Don't tell me you're a rapist. Ah! Ah! Ma mu mwẹ yan na. Agbọn, ọbọ wiẹ. Come on, me. Kọ wiẹ sẹ. Yeah. Kọ. Come on, me. Ọdafẹn mwẹ. Epa, wa da ladian na. Gbe, ladian. Ladian na si. Ọma. Madam, ọma ẹghẹ ne ọ ladian. Eya, madam, sorry. Irẹn ghe epa ma gu ẹvbiẹ na sẹ obọ a dagbe. Ha. Kere uwẹ ma na rẹn ẹghẹ ne ọ ya kpa. Ha. Madam, te I tọn wẹ. Ai. Ọga, ọga, baby mẹ ke na. Wa miẹn ọsẹ mwẹ ne ọ dọe wu vbe asọn kpẹdẹ nọ. Te ọ da wa kpọnmwa rre na. Madam, madam, iye Sylvia, abi? O, iye Otabọ. Okay, okay, iye Otabọ, okay. Ọ da wa kpọnmwa rre na. Ọ wẹ ovbi irẹn ne okpia ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ wẹ irẹn ru ẹmwẹ. Iye mudia, mudia. Imẹ nọ, mẹ na wẹ wa gbe ba. Iye Otabọ vbe ovbi irẹn ne ọ rre ẹvbo ebo, irẹn ru ẹmwẹ mẹ. How? I ma understand. Vbe uwa na miẹn mwẹ, mẹ ma ho, as in, vbọ sunu, vbọ sunu? Uwẹ ebe rhie ra, video na wẹ ebe rhie ra. Ọ wẹ ghi ghẹ vbe video ni sọrọ wa ghẹ. Ọ wẹ ma ghe emwi ọvbehe, ọ wẹ uwẹ wa ghe. Ọ na ta wẹ, irẹn khama mwẹ, irẹn de Nigeria, iran do rhie wẹ, ovbi mwẹ. Ọ ma na wa rhie wẹ sẹ ẹvbo ebo nẹ, ọ na wa wẹ marriage nẹ. Ọni emwi ya gbae. Ọ wa rhie wẹ la ẹvbo ebo. Iye, imẹ emwi ne u guan kẹ, I ma vbe bẹghe emwi ne u ghọghọ yi na, vbene u miẹn mwẹ na, I ma bẹghe wẹ, I ma de tu gbe du gbe. Iye, wa i ghe ubi ọmọ vbene uwa rhie mẹ, I ma ye Otabọ, I ma Otabọ, vbene imẹ ne iyobọ ye, I gualọ egbe iyobọ vberriọ. Wa gbe nian, ẹmwẹ ne uwa ya gbe ẹre, rhunmwuda, ẹ do gbe ye otọ ẹkan, I tama wẹ nẹ o. Ẹmwẹ ne uwa ya gbe ẹre o. Ẹ gbe. Ọ ghi yobọ. Ọ ghi yobọ. Awa. Usẹ na, iyobọ wa nọ mu ni na, mu na. Awa, awa. Usẹ na te a tie ẹvbo otọ. Ọ kue yọ o, ọ ma kue yọ o, tọ wọn. Tọ wa wọn. Why not? Ya guan. Yes. Ma ọmọ ẹre rhọkpa. Wa gu. Rhunmwuda emwi ya kpaka vbe owa na, I kue ni sikẹ rẹ, I kue ni rre obọ kan rẹ. Enot, la wo, change the topic now. I can't change the topic. Ọdafẹn wẹ yi. Enot, wa vbe ni unu ne ima unu ẹ? Wa vbe ni unu ne ima unu ẹ? I nọ wẹ, uwẹ emwi ya fẹ ne I ya ọvbokhan. I rre owa nẹ, wa i ye gualọ. Listen, I wẹ mwẹ wẹ, I am your husband. I ma rre ẹdagbọn mwẹ, I ma rre ẹdagbọn ne u khian ye. Irẹn. Sokpan emwi ne iran ti ru baba na, rhie kherhe mẹ. Enot, u khian understand. Understand what? Ovbi Igiẹdu wẹ khian. Iye ovbi Igiẹdu. Listen. Otabọ, wẹ wa soft, wẹ wa fresh, ghe ne a gbua. A Otabọ, obọ a fa wẹ gist ne vbe idian ye. Idian. Idian kpa nọ ra? Idian kpa na, come on. Guys dey go. I dey talk a lot of countries. So, hey, Idiakpa, you know what I'm saying? Normal. Normal level now. But hey, boys, ro, ro. We gist me, why ya we? What happened? Okay, guy, what am I? Boys dey move. When you are bẹghe na, eh? Okay, when time of countries no help me. We in Malaysia. Ya see Egypt, Himalaya. Men dey move from one country to another. Ya see India. Well, me na Indian burger. If I land airport like this, they prostrate. I mean, Otabo one. Nothing dey happen. My brother, you mean one hour? Right? Me, I think we have the go with your boy. You do ba. Why not? What's the thing now? Every boy in India and Egypt. You must have winning. Small boy, then they touch computer. Come on, man. Iri me gbinua, me no be pastor. I do ya weji. Why would I preach me this Sunday? You said to the boy on me. Wa do ko. Ah, ẹ pa dọmọ. Ee. Dọmọ, sir. Oye. Oye o, mẹ. Oye. Come, come. Ọsẹ ni gha khama wẹ ni wọ wa 16 flat ni kia, ni na kena Otabo. Ania. Oye mẹ o. Ee, oye ọsẹ mẹ. Oye, sir, dọmọ. Come. Dọmọ, sir. India. My name. Come here. Wa ẹko. Leo. Wa wọ sẹ wẹ a guan fo nẹ. U miẹn mwẹ vbe owa. Wa ko yo. Dọmọ, sir. Tabo, eri mẹ ghi vbe trip vbe uwẹ. Igho ma. Baga. Normal level, man. Ẹ o mẹ, you told the man, enu viọ re wa viọ mẹ. Dọgọ mẹ wa na kine ka wa ri ẹ. Oh, relax, relax, relax. Why they mean it? Why you know, yeah, Tom, right now, I'm very hot. Feel me? Because I'm not used to this kind of weather, you know what I'm saying? You know how you now, right now, eh? Oh, we need some shit, right? Okay, follow me to the house. Where do me, man? Huh? Wẹ ti pasi mẹ, wẹ a rhie ni mẹ. Well, relax. Come to my house. You fuck up. Aji, man, you know what I'm saying? Come on, visit me and I'll show you. Come on, no, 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 no. Oh, why you go, why you go, why you go? Maybe I won't start. Wẹ ne okhuo ne ọ vbe lele imẹ rre, uwẹ a wẹ star, u ye mọti ya tẹ. What to do? Ẹ ka ye. Vbene I ya vbe uwẹ sin, ọ rhuọ ọfia, ọ rhuọ, ọ rhuọ. Igẹ ni nọ, ẹ i ba keghi ruẹ sin. Vbe I na miẹn uwẹ do notice ẹre na? Mẹ rhie ikhuo sẹ vberriọ nẹ. Mẹ a, eyẹsi a de ubian mẹ. Vbene igẹ ni ye, ye na wọn rẹ ọkhuya. U kere obọ kere kan mwẹ na, ọ de wẹ, wẹ ya gu ẹmwẹ. Director, director, eh. Ni ire ma na ba nian, u sẹ evba ni. U ma ru ne gu ẹmwẹ. So, u ma ru ne gu ẹmwẹ? Ẹ o. Master planner. Ghe wa wo ni. Wẹ wọ sẹ ma wẹ. Koto a de ma ke. Ne ọ miẹn ima eva gbẹn sẹ ọghe vbe ra vbe iye ma. Mẹ wẹ ne imẹ nọ wẹ. Emwa ni zẹ ebo wẹ, a problem shared is a problem half solved. Gu mwẹ guan. Ne ọ kọn sa ne okpia ne ọ rrọọ side mwẹ na kaka. Ọ kue zẹ ye. Ọ gha emwi ne ọ rre imẹ khọ ẹghẹ uwẹ o, ẹghẹ uwẹ o, ọsẹ mwẹ, u ba ẹko. U ba ẹko. Ọghe okpia ne ọ rrọọ, imẹ wa ru, ọ ye vbe. Hi. Yes. Lao, ya ti mi ọ private. Dena vbe mi ayi wọ. Wa ti mi ọ wẹ nọ. Ya gbẹda yan yi. Aka. Mi a gbọn gbẹdọ ke. Ọ wẹ tua gbe. Ai, mi bẹghe mi ta, ó ya tua. Okay. Vbene imẹ na rre evba na ba wẹ tobọ uwẹ ọ ye unu na. La ọghe gbe do distract wẹ wa o. Ah, no problem, no problem. AAU students were here. Are you? The department nọ nini? Social science. Aha! Eri hai! Oh my God! Ina we hear guy, ne guy na ho wa ni ye. Izẹghe wẹ gbe iwo, wẹ na wẹ ni do tie wẹ. Are you serious? No, me go right? Yes, no. Aha! Why you man? Jesus Christ. Time. Ivie now. Smolly. Jesus. Oh my God. Are you serious? You look so big. Oh, please. If I can hear you. Oh my goodness. Nice to meet you. Oh, man. That reminds me. A girlfriend you any more wa chewing gum you any wa. How is she? Oh, well, let me say she's fine, but it's a long story, you know. Wẹ vbe mianmian emwi? Uwẹ ni mianmian. Ẹgẹ ne ọ ya wẹ, ne u ye ye mwẹ gbe mwẹ wa. Iya, vbe ya mianmian ẹ. My God, it's been a while. Ẹ wẹ wa mose. My goodness. Same here. Na taba ọse mwẹ na. Why not? Why not? Eh? Take over. So this my old time friend. Mu vbe dede uvbi, erhunmwuda ghi ruẹ mwẹ ruẹ. Urhie mwẹ orhiọn, urhie ye ikpa dede. U gha sọnnọ mwẹ, u ma ghi ye ẹdẹ na khuẹ. Mu rhu mwẹ o, mu rhu mwẹ, egba khian mwẹ o, mu rhu mwẹ. Take your hands off me. Ẹ di obọ kan. I ma te resist wẹ. Ọ khọn mwẹ. Ọ gha khọn wẹ, ya gbe wa khọ ye obọ. A ye bedroom ni a wẹ supi. Honey, na angry. Ede ne na vọ ka mu wẹ gha van vbe na, ya bọ mwẹ ma la o. Igui, I ya bọ wẹ. Ama. Oh! Wa vbe tie ọwẹ na. Ọni, okay, ọna, ọni sẹ, ọ ma la ni, do lovbiẹ, I rhie obọ kan wẹ. Eh? La do lovbiẹ. Eh? La re. Urhie mwẹ orhiọn, urhie ye ikpa dede. U gha sọnnọ mwẹ, u ma ghi ye ẹdẹ na khuẹ. Mu rhu mwẹ o, mu rhu mwẹ, egba khian mwẹ o, mu rhu mwẹ. Mu rhu mwẹ, egba khian mwẹ o, mu rhu mwẹ. Egba khian, egba khian mwẹ o. Famous, mudia. U mean wẹ ne u ya rrie ọvbokhan, u ma rẹn rhie obọ kan. Baba, emwi wa pass through wẹ. Wẹ ẹ not. Oh, wẹ ma ghi re. Te emwi wẹ mu ya. Mama, ẹ ya. Ara, ọ nọ wẹ ne u ma ye nẹ. Shaggy, ọvbokhan mwẹ na khama mwẹ wẹ ne I di imọto nii. I dẹ ne ọ nẹ vbe khian ya bẹrẹ mwẹ. Ọ ma nọ mwẹ emwi rhọkpa. It means there's something wrong with that girl. Yeah, we don't have process. Shaggy, wẹ wẹ ni? Ovbi mwẹ wẹ te wẹ na? Wẹ na họn joke. Hey, ọse mwẹ, eni gbọdẹ ma, eni ọ ma gbẹn wẹ, osuan vbe ore na na ni yẹn na, ni mu wọ otota vbe ya kẹ. Ayo, u wẹ biẹ ni biẹ ya nẹ wa ni. Ọsẹ na yin vbe nian. Emwa yayi. Ighẹ mwẹ khama mwẹ wẹ, te ọ nọ test mwẹ. Ugbẹn te ọ nọ rẹn ikabọ wẹ ruẹn. Wa vbene uwa ta na, eh? I gha te ya ruẹ yi, akpawẹ te ọvbokhan kue wẹ ne u mu ẹre dede, ne u vbe kiss ẹre. Eh? Man, come on, man, what up, wey? You're sleeping, man. Wake up! Ọ ma kue ne u rhie obọ kan, u khuẹ fua, wẹ mianmian wa ruẹ hia. Ivbi ẹdẹ ya kpita wẹ, okọ ma khian, a ghi udu gua. What up, wey? Eh? Wẹ, irẹn nian. Jane! Oh my God! Izzy! Jane! Izzy! Look at you! Goodness. Izzy! Oh my God! for me now. Really? Like, oh, you're welcome now. Oh my God. What? You married? Yes. Congratulations. Congratulations. Wẹsẹ. Oh, I can see you're not looking bad. Trust me. Wẹsẹ. Thank you very much. Uche, Uche, you are still that easy, easy. Well, easy, I'm very sorry. Now we're going mighty attend the marriage. Anyway, office work was too much on me. I'm sad that you know, be sending me out of the state. Oh, that's nice. Yes, yes, yes. Ma eni ya gbera. Iye ma mi obọ. Please, please, just give me a hug. Oh my God, ah, no, you see, I really miss you. I miss you more. I really miss you, trust me. You see, one thing anyway, please call me. You appointment with the deputy governor. Okay. Let me hear you. I gha tie. Ọse ma hin. I gha tie. Isi ma na tie mwẹ. I gha tie. Ọse na gba khin. Ọse na, ọse na da kha na. No, no, yes, this girl, you're too funny. No, please, let me run along. Oh my God. Brother, who you put in the bag? Iyobọ. Iyobọ. Tota. Tota. Ẹmwẹ nọkpẹ wẹ ma do gua kan wẹ, ovbi ọse mwẹ ne ọ wẹ irẹn rrie mwẹ. Danmwehọ mwẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta ni, I khian bẹghe emwi ne ma ni rhie vbe obọ yọ. Ovbi ọse mwẹ na ọ ma gbe, ẹvbo ẹbọ ye Nigeria. Iye, tama mwẹ emwi ne uwẹ gualọ vbe ẹmwẹ na. Ra tama mwẹ emwi ne uwẹ gualọ vbe egbe imẹ. Iye, kugba kẹ ka ya tama wẹ ẹmwẹ na ye otọ. I tama wẹ nẹ wẹ I mwẹ emwi ne I ye okpia ni wẹ I gualọ. Wa ghe ọmọ vbe ne u gie ye ekọ na kpa, ne u ya wẹ ẹse ne iran. Wa rre wa gbe ẹre owa ne iran vbe ọ ghi mẹ vbọ. Iye, I kun. A gha mu Ẹdo ya ba Uselu, iran mwẹ, a gha mu mwẹ na ba ẹvbo ebo, I kue. Danmwehọ mwẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ta na. Miẹn wẹ ne ya khama ọse mwẹ ne ọ rhie foto ovbi ẹre ni rre. Ọ bẹghe, wẹ a miẹn wẹ oya rriọ, usẹ sẹ ruẹ. Ma ta na, ẹvbo ẹbọ ye, wa wa wọn ban nian, ọgbagba na baba ne ọ rhie wẹ la ẹvbo ebo ni. Wẹ vbe biẹ mẹ vbe a die odọ. Iye, uwẹ te wẹ fẹ ẹbọ mẹ gualọ a? Iye, I gualọ. Ọhọn na ya vu efesẹ emu rre. Ọhọn na mu efoto mu rre. Iye, I need feelings. Ọmwa ni irẹn nọ ẹmwẹ, ẹ i gualọ. I gualọ efoto, I ọmọmọ. Iye, la wo wo. I kun. I kun. Ọmọ ni a mọ wẹ ni wua, I kun. Ẹ wo danẹ, ebe ẹvbo ebo sua gbọ titi a. Ebe ẹvbo ebo sua rre, wẹ ma ka miẹn okpia ẹvbo ebo ne uwẹ rọnmwẹ. Susu gualọ ẹvbo ebo na rrie. Gualọ okpia ẹvbo ebo. Wẹ ma ka miẹn. Imi a tie wanre do ba wẹ jan do eri mẹ hin. U ma miẹn, wa kpẹkpẹ mwẹ ye. U ma gualọ. I kun. Ẹ mu ọnii ne a tama mwẹ gu kun. Rhunmwuda tama ọvbokhan mu ohu ne ọ muẹn. Mẹ a khama uwẹ wẹ ẹmwẹ ne ọ fi otọ tama otọ, ọ otọ họn. Wa ghi ya khama ẹghẹ uwọnmwẹ, iwua ne ọ wu ye usẹ. Wẹ, emwi kherhe a wa bọ mwẹ ye evbare, wa viọ gha suẹn niyẹn, u gha hiọrọ gha suẹn niyẹn, u ma miẹn ohu sẹtin vbe. Egba khian, egba khian mwẹ o. Arovba mẹ zẹ, ne ọ sọ furre ye ọmọ orhiọn. Madam. Oh, madam o. Madam. Oh, madam, madam, madam. Ai. Ai. Iye, ko vẹ kua. E pipe wa fian. Ha! A wa kpọ na kua. Madam, wẹ sẹ o. Ọ te wa vuọn before. Hai. Epa, epa, epa. Baby, better. Hey, ẹko. Kere okhuo na tie wo bu, wo bu, wo bu. Hai. Mẹ ne emwi ma vba, irẹn emwi ne egbe mwẹ zin emwa. Hai. Ya kpẹ kua o. Honey, what's going on? Wa viọ ẹkpo rrie. La viọ ẹkpo la wa. Ẹre obọ kan. Ẹre obọ kan mwẹ. Rhunmwuda ne ọ ma ma, ya ye ughọghọ nẹ. Ughọghọ nẹ. Enu gualọ u miẹn ọnẹ. U ma miẹn ọnẹ. Ọni la ọni sẹ. Ma. Tẹmẹ! Ẹre obọ kan mwẹ. Agbọns! Agbọns, la la, do viọ ẹkpo na la wa. Ọni, ọni sẹ na. Tẹmẹ! Ọni. Ma da la o. Ba wa wẹ ne ru. I wẹ ne u viọ ẹkpo la wa. Ẹre obọ kan mwẹ. Viọ la wa. Madam, ọga mwẹ, ọga mwẹ wẹ viọ la wa. Ọga mwẹ viọ la wa. Madam. Ẹ, ọga, ọ fian mwẹ. Ẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Viọ ẹkpo la wa, boss. Ẹ, ya, ọ fian mwẹ, fian mwẹ. Madam, la o, la o, la o. Wẹ, wẹ, wọn ma muẹn, u na muẹn yara. Wẹ, wẹ, na shameless. Wẹ. La ọni sẹ mọ, ọni sẹ mọ. Agbọns. Epa, sorry o. Hey, emwi ne ọ sunu na wẹ egbe. Ha! Vbene a khuẹn emwi Osanobua. Ha? Ọ na gele wa kpa vberriọ nian, ọ ukpogiẹ nọ re lẹ. Ha! Iran wẹ, ọ gu ukhunmwu ne ọga mwẹ i wa re na. Ukhunmwu nọ, ayọn da, obọ ne ọ tuorre imoto la owa, egbe ghi gangan gan wẹ, madam, yọ ghẹ fule wẹ. Ọga mwẹ a mwẹ ye obọ mu nene ikhuo, u vbe mu iran sẹ. Ha? Agbọns, ke gate mwẹ. Epa. Epa, madam, una. Ọkọ, ọkọ. Hey. Baby Mẹtena. Ha! Itẹ mwẹ na, egbe ne u mu rre nodẹ, ye okhuo ọkpa ne ọ khian ziọn nii. Ah, ikuan, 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 ikuan. Afọ wẹ vbe khian? Baba, ọ vbe yọ sẹ rẹn wẹ ne ẹgbẹ a dee. Ẹgbẹ a dee. Okay, if that is the case, a ya miẹn ivie. Ba yẹ ti yo egbe wọ nẹ. Wa na miẹn wẹ anything ne ọ wa concern okhuo rẹ, yẹ ti yo, yẹ ti yo. De emwi ọvbehe ne ọ ban, wa mẹ ti ya yo. Ẹ o, ẹnọ mwẹ vbe okhuo gbe uwẹ na dia nu fian. Debo, Alpha. Ẹdẹ yẹsẹ, yẹsẹ yeye. A wẹ ẹdẹ ma wọ, wa mwẹ gbo. Eye mwẹ nọ, ọ vbe suẹn. Ku iyuẹ na, wọ ivbe ru na. Iye mẹ wọ wẹ ne imẹ ziengbe hẹ ovbi ọsiẹn ne ọ rre ẹvbo ebo that ọni irẹn ọni imẹ marry. Can you imagine? Ya ya ru, ọmwa ni ma ẹdẹ. Are you here? Wẹ wa ya. How do you man say na ordinary abu? Wẹ ziengbe, vbe wẹ fiafia ma. A ti vbe khọn na nia. Ẹ, kere na hin nia. Ẹ o, mi kpa nọ nọ, dọ wẹ vbe mẹ. Ọ wẹ vbe mẹ, dẹ, a vbe na ya gbinna nia. Ẹ, afa. Da do agbinna ọtọ ẹkan. Vbe ba fa. Iye mẹ a ni mẹ gbe, rhunmwuda, mẹ i mwẹ emwi ne I ye ọdẹ ẹvbo ebo ya ru. Awa, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ọ fọfọ kugbe na I ma rẹn. In that case, what do you think? Wẹ gia wẹ ama wẹ, smile. Eh? Isi. Isi, pick a call, eh? What's mama you? Yeah, sweetheart. Come on. Hey, guy, you were well so talk. She's fine. But how you are? Isi, what's your man pick a call? I ma ho ni mu call. See I. Ọ tun nẹ gbe awọ. No. Isi. Ọkpẹn nu ke pick a call as me see. So what's in this particular one? Ma na ho ni mu. Why? Ọdafẹn mwẹ, leva sẹ. I ma ho ni mu. I ma ho ni pick the call. Oh, I see. Isi, ma na ho ni mu. Vbene ọ ma na mu call mwẹ na, orhiọn ẹn sotọ, he will be worried. Ọ ma kan mwẹ, ọ ma kan mwẹ, ogun mwẹ nẹ. Ọ ma kan mwẹ, who cares? You don't care. U ma care. So why go marry? Tell me. That is a problem. A problem ni gha hẹ na. I ma wẹ mwẹ okpia na. I don't love this man. Ah! Je, uwẹ emwi, uwẹ emwi, uwẹ emwi ya ẹtin. Sokpan I ma wẹ mwẹ okpia na. I kọ mwẹ nu. Ọ wa khian pest lele nẹ. Ah, ebe ya wa wo. De erha mwẹ ne ọ force mwẹ ma rre okpia na, vbe a ya ru? Vbe a ya ru? Iye mwẹ ye vba nọ. Imẹ ya fẹ ẹre su. Oh my God. Oh, Isi. Oh, it has not gotten to this. Babe, Aaron is your father. Aaron, hear me, oh, when they were impossible. No, it's not possible. Oh my gosh. I need drink. Now. No, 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 no. I said no. Isi! Uya ya na si anya nya nya nya. Uya ya ya gbegbe wo a. What's all this? Let me drink and forget my sorrow. No, no, no. My brother, I wa regret you, my son. I forced myself into her. Ọni ọ ya kpa owa. I'm telling you, eh? And you hear complain. Uwẹ na kpokpo iwe. My goodness. U rhie ẹre ne u yi igho wẹ dẹ. U body side wẹ ne u yi igho wẹ dẹ. Oh my brother. Iyo. Enot. Ah, no, no, no. I'm disappointed at you. Ọmọ wẹ. Osagie, ọ ma ti understand. Ọmọ ne ọ gbe bata ẹki nọ na hia ẹre. Hey, guy, the man don't even understand. This calls for celebration. Ah, emwi ne u yi igho wẹ dẹ, ma buy system. Finally, u rhie, wa complain on am. My brother, that you now, you might buy one now. You that way, I'm my way, boy. Ayọn fo owa. I ma toast. Ẹ nọ gbẹ, ma ya wo wa week rẹ. You mean, brother wa wa wẹ lo rẹ? Ẹ na yin rẹ ya na. Ọ ma lọ vbe ke mwẹ. Ọ mu mwẹ ya gha. He raped me. Shut up. Ọ ma rape ruẹ. Evba ọghe nọ. Ọ de, ọ na sa. Ekhue wẹ wa mu mwẹ. Ọ rrọọ vbe ebe ne ọ wanrẹn wẹ right from the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violence was taken it by force. Let me tell you, your first night with your husband, ọ ye wẹ kingdom of God. Oh, kingdom of hell, I know with my husband. Jane, u khian understand. I ma only understand. Ẹ o, de ne u ne ma ta wẹ ima hin? Iye mwẹ tama mwẹ wẹ, ma mọ sẹ wẹ, I khama wẹ gbọmwa ne u hin. Ẹmwẹ egbe mwẹ gha wẹ imẹ mu wẹ rria, after all, because I'm not married. Isi, you have to change your attitude. De iro igba egbe nuẹn. Jane! Yes! Yes! A gele kha wẹ ne ọ mwẹ uhunmwu, ẹ i mwẹ erhu. Ne ọ mwẹ erhu, ẹ i mwẹ uhunmwu. Ena ya gha ru, ikpirugha ne ọ gha rre iran ma rre wẹ, u ma kue iran ẹre, ọ sẹ ne erha na force wẹ ye owa ọdọ na. Now see, you are misbehaving. I think you need deliverance. Emwi rhọkpa ma yin o. Sokpan, uwẹ mwẹ na, ọ sẹ kakaka ima eva kotọ gha dee. Ima yi emwi rọ na dẹ. Egbe wẹ ya, egbe wẹ wo mwẹ. You are not the Isi I used to know. Isi, vbọ yin wẹ ru na re? Emwi rhọkpa i sunu da mwẹ. It's just that he... That what? No, tell me. Ovbi Ugedu hian. Are you a virgin? Now I can see you are possessed. I am not possessed. I ma wẹ mu okpia na. I don't love this man. I ma wẹ mu ẹ. I can't spend the rest of my life with him. But I ma wẹ mu ẹ. I gonna be work, I gonna be work. Yes, you know. Just go. Go. Go and never come back. Jane. Yes! I ma never do be mọmọ wẹ ria. Obọ mwẹ rrọọ, owẹ mwẹ rrọọ. Just, oh God. Please, just. Oh my God, Jesus. Ee, wa do wa. Oke ne ọ miẹn, oke ne emwi ye, oke ne ọ gban wa tie ọba, ẹgbẹ ne ọ winna vbe ẹko. Ẹ baba, wa tian ẹko. Wa wẹ sẹ, wa ko yọ. Ẹ baba, ẹ ma vbe dọgba. Ẹ, tade ẹmwẹ. Awa. Wa nene wa ya Peter wẹ, a bọ ọmọ ne ọ ra dee, nene erha ye kọfiọ. Vbe evba sẹ evba, vbene u ya mudia mẹ zẹ vbe evba, emwi ne a i na ru nọ, ẹ i ru mẹ. Erriọ aza ni ye mẹ zẹ vbe ọse ne ọ sẹ ọtẹn. Ọna i ma bu uwa rre rhunmwuda ukọ ne ọ zẹ uwu iran gbe, ọ ma kẹ a na gbe uwa ẹre. Wa na gbe irẹn ni. Emwi a sunu da zẹ amẹ ọmwa, mẹ ọ vbe sunu da. Azamiọ. Baba. Ọ sunu. Baba, I yi iyobọ nọ. I yi iyobọ. I yi iyobọ. I yi iyobọ. Vbọ ru? Baba, iyobọ wẹ, iyobọ, ẹ sẹtin rọnmwẹ mwẹ. I ma sẹ, I gha ọmọ okpia ne ọ rre ẹvbo ne iyobọ nọ khian rọnmwẹ. Oya ma so mi. Adeghẹ ọnii ọ gualọ ne u miẹn ẹre, wẹ ghi sẹ ra? Ọnii a lọghọ o. Wẹ ma wẹ kotọ kpa ma vbe iyobọ kure. Iyobọ yi na ọgbo ni mẹ rhie da mẹ nẹ da yi. Wa ọghe ni wẹ mẹ sẹtin. Ọnii ma rre na. Ọ ma, vba emwi mẹ ru vbọ na? Baba, ma rẹn emwi ne ima ru. Ima wẹ ne ima wa do viẹ ma, ma ye ya ẹre, ne ye ma rẹn, ma do tama dọmọ. Sokpan, wa ghẹ si ẹzọ rre, wa ghẹ si igbinna rre, wa ghẹ wẹ ọghọ ọvbokhan vbọ, ọ gha ye rriọ. I rre emwa, I rre uwa iyeke. Hey, that's my nigga. That's my nigga. What's up, bro? Hello, bro. How you been now? What's up? Dude, dude. What's up, where we? Actually, when you were picking some things in our girls, you know, like, after then, you were like, Sapero big deal. See, see, did some kind of ride in the air road. Guys, a guy now, eh? A guy, man, no. Oh, do down, no. Wa wa ke wa na, ma wo no mu wa la Sapero. No, the Venza no wa. Baby, wanna. Venza. Hey, hold up, hold up, hold up. Yeah, the Venza nana, the Venza nana. You know why I came accounting, man? Eh? Baby, what's the well now? Hey, come on, man. Come on, man. Guy, anyway, sha, normal level, man, we dey run things, you know what I'm saying? Guy, we'll go online later now. All right, man. I will call you. Ẹ i ghi rhie tama. Ọni na. Wẹ sọgọ ni a winna. Ọ sẹ na winna. Ne imẹ tama uwẹ na, ne ọ mwẹ igho, ma wa ko gba zọ vbe o. Uwu ni a dee. Wẹ ma get it clear, clear. Wẹ ma get the picture clear. Iye ne mudia ye hẹhẹ. Irẹn ghi kue ne imẹ i kpa ye owa rre, mẹ ghi sẹtin ne I ba iye nẹ, ọ wa gba lọ mẹ ye uwu owa. I'm under house arrest. E risk mẹ ya rre emwa na na. Ọni sẹ, wọ gba ẹre. Eh? Wẹ ru vbene imẹ khare, everything is okay. You understand? Okay. Uma, ya ya. Trust me, ya. Yobọ. Yobọ. Ye. Ye, I de o. Ye. Wa wọ ye wa bọ la wẹ gbe. Wa yo ye vbe rẹ. Akhuẹ vbe a dee, imẹ ni wa gbe ye ọmwa ne ọ wu. Wa yo ye vbe rẹ wa bọ la wẹ. Yeah, I'm in now. What? Isi, wa ru emwa. I ma ka khama wẹ ne u ghẹ la owa mwẹ. Eo, I nọ wẹ ọta wa gualọ. Ọse mwẹ, la owa, ẹ gu emwi ya khẹ ne uwẹ. La owa. Kọmọ ne I ya khu mwẹ kọyọ wẹ rre, ọre mwẹ ma ghi sotọ. Vbene I tie ruẹ sẹ, u ma mu ẹko mwẹ. Ena vbe wa dee, wa do miẹn wẹ tobọ. De ne a ya mu ẹko ruẹ, vbe I gu ruẹ guan ma rẹn? Eh? On one condition. I gha forgive wẹ, u gha fi werriẹ. I gha fi werriẹ. Are you sure? Very sure. Iran i tie dandan u gha fi werriẹ. Iran i tie dandan ne I ya fi werriẹ. Gu ẹse. Gu ẹse. Emwi ya ye. Ọnise. Ah! Ghe na te I feel bad. U na gu mwẹ do a van ọmọ ruẹ. Sorry. I'm so, so sorry. Ama, De emwi ne uwẹ ni rhie nọ ẹn? Now. You know him. I ma ni de emwi rhọkpa wẹ sẹ. Isi ma mẹ. Ah! Wẹ wo sẹ ma rre. Okpẹ ma eva ke koro. Zẹvbe ọsẹ ne ọ wẹ nọ, a deghẹ u ma ru emwi ne ọ ma maan, ọ khẹke ne I tie ruẹ khama. Good. I ho ne u gu mwẹ guan. Tama mwẹ emwi ne ọ si ẹre ne ọ na ya agbọn lọghọ vbe okpokpia nii, de te ọ gele deserve ẹre. Ọsẹ mwẹ, a long story. Ah, come on, cut the long story short. Ya tama ruẹ. Uwa i ga kpa during my university days, na tie ne ọ mwẹ ẹvbo. Ne ọ mwẹ ẹvbo. Yes, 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 that black guy. Exactly. Ne ọ tama mwẹ wẹ ọ drop out vbe school. I họn ẹn na. Ikpa khian mwẹ gha ru. Ah, come on. Agbọn iran wẹ te uwa gha date na. Hello, boo. Na ire na ru. Oh, yes, sis. Oh, yeah, na. Kpọnmwẹ Osanobua, ẹ na ya ye. Akpọnmwẹ Osanobua, a ma rre nẹ. I really missed it today. Mommy, baby, mommy miss you, sir. You are missing me, kakabọ. So what's up? What's your update? Nothing much, man. What to talk about? Erite ha. Erite ha. Sokpan, This is, okay. So, I will. Bye bye now. Anything for you. Baby, I love you. I love you. Baby. What is it? Ẹ ọ nọ ya mwẹ rre. But soon, see. Ọ wa mu mwẹ. I ma wẹ ẹdẹ. Ma wẹ ẹdẹ. Ma ma wẹ ẹdẹ ọkpa suẹn. Irẹn sokpan, irẹn wẹ ọbalọ. Ọbalọ. Ma wẹ ẹdẹ, wẹ ya wẹ ọbalọ. Ọse mwẹ ọ tama mwẹ. Si wẹ ne ọ khama ruẹ ni, ẹ te irẹn wẹ. Baby, there is no harm in trying. Wẹ i da mu ẹre, baby. Gele wẹ nẹ. Igho wẹ ya. Igho wẹ ya, igho wẹ ya. Orhiọn wẹ ya. So give me the chance. Don't worry. I won't be hard on you. Oh, thank you. It's okay now. Stop. What's now? Baby. Oh. What's up, man? Orhiọn ma sẹtin. Orhiọn mwẹ wa kẹlẹ. What's up, man? Ọghomwẹ. Nai. Ọghomwẹ. Wa ayọn ne ọ gbe mwẹ. Ayọn vbe sẹtin gbe mwẹ. Sokpan, orhiọn mwẹ wa tama mwẹ wẹẹ, I ghi gha sẹ ẹdẹ ọkpa khian ẹdẹ ọkpa, u gha sẹ emwi a i lele okhuo vbe. Jesu wa dan. Isi, I ru ẹmwẹ wẹ, orhiọn mwẹ ya fẹ ya ru ẹmwẹ wẹ. Okhuo ọkpa ghi rrọọ, iran ru ẹmwẹ ọnrẹn sẹ vbene I ya ru ẹmwẹ wẹ. Okay, okay. Wa ho ne u gele ya mwẹ yi, I gele ru ẹmwẹ wẹ, I ho ne ima viọ ihẹn egbe. Baby. Ah. Ew. Listen, I love you. I vbe ru ẹmwẹ wẹ, sokpan, ẹo, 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 emwi ne I ti ru, ah, ẹo, ẹo. Gie ma viọ ihẹn egbe, a deghẹ u gele ru ẹmwẹ mwẹ. Ọ ma, ọ ma, I ya wẹ, I ru ẹmwẹ wẹ. Isi nọ, ẹ tama mwẹ wẹ te uwa eva viọ ihẹn egbe. Ẹ, ma viọ ihẹn egbe. Oh no, oh no, no, no! Ah! U ghe wẹ na? Eh? Ẹ, a ma rẹn sẹ nọ, ne evba sẹ evba, a wẹ mẹ ọmwa ne gha mwẹ nẹ, ọ ya mwẹ wẹ. Ah. God. No, let me see. Please come, come, come. Let me see. Sorry. So the guy even now? Gosh. You see? How a guy now? Ẹ nọ. Yeye, yeye ne ma guan. Iyo, nene ọdọ ne uwẹ wẹ ne imẹ rọnmwẹ. Deghẹ ne irẹn ya dee na, rhunmwuda egbe wẹ mẹ nẹ, egbe wa wọ mwẹ nẹ. Wa na kha vbenian. Ẹdẹ a wa gbe, I wa khuẹ, I wa make up. Ne ọ ghe mwẹ nian, ọ wẹ tiri ore. Ọ mẹ ghe vbene imẹ ya gbe ya werriẹ vbe ya lo vbiẹ, ghe mwẹ kene yo. Eto ne ọkpa ma dee, ọ ma ku ne I ya fi eto werriẹ. Iye egbe wa na wọ mwẹ nẹ. I'm bored. Iyo ni, abi mẹ rẹ te vbe a miẹn ọdọ ni khian mwẹ. Mẹ ọni mẹ vbe miẹn, mẹ miss irẹn, mẹ need irẹn. Now. Eban wẹ guan mwẹ. Eban wẹ guan, eban wẹ guan zẹ ọmọ ne imẹ biẹ. Mẹ khian bẹghe ne ma, ne imẹ rhie koko wọn yọ. Rhunmwuda wẹ a ma, ọ vbe si mẹ egbe. Wẹ a wọn eban nian, a na gele wọn ovbi ọse imẹ na ban nian. Ọ mwẹ igho, ọ bọ owa rrie wẹ yi. Ẹghẹ ne imẹ gha die owa, owa ọdafẹn imẹ ọ wu wẹ. Ọyẹnmwẹ a sẹ unu ya ya, egbe ẹtin ya ya, tota ma fẹ ma fian mwẹ. Wẹ wẹ ma wẹ guan. Iye. Ẹ ma wẹ guan, iye. No, God, you know, ma trust me. Your man, me, I tell you. Iye, te mẹ a kpu uwẹ wan. Wẹ sẹ mi. Ne ivbi emwa vbe kevbe ọmwa, a ka te rhie mwẹ jando. Ọ ghi mẹ uwẹ a gha nọ. Wẹ mẹ vbe style. Wẹ nu a wẹ. Ide na mẹ wa ha la owa, mẹ a mu ẹkpo. I wa bọ sẹ vbene I khama ẹre uko. Ne ọ ma wẹ, Na do khama ẹghẹ na mu ẹgiẹn mwẹ uwa eva yi. Iye wẹ se. Ne a mu egbe ya. Wẹ se, wẹ se. Ne a khama ne ọ rhie wẹ. Ne ọ khama ẹghẹ ya dee. Iye, I like wẹ, I like wẹ, I like wẹ, mẹ. Yobọ wa mu ẹkpo ni yi. Ẹkpo. Yobọ. Yobọ. Hey! Iyobọ lẹ e! Iyobọ! Iyobọ lẹ e! Iye ni ẹmwẹ ọbiọkọ na lo mẹ. Iyobọ lẹ e o! Iyobọ lẹ e! What's this thing? Ivie, ivie ọmọ na kue mẹ, ya wa ya rrie ukoro, ya gbe egbe muan. Leo, calm down. Ghẹ, u khian te rrie ukoro. You understand? U ma miẹn emwi ne ọ ya wẹ mianmian mwẹ. Ghẹ, I khama wẹ ghe orhiọn mwẹ guọmwa vbe nẹ. My heart belongs to someone else. So try and understand. Ọma, ivie, irẹn gu mẹ boyfriend. Sokpan, wẹ wa ye 1 minute mẹ. Wa like mẹ, wa enjoy. Leo, ghẹ, I mwẹ ọmwa vbe nẹ. You understand? Ghẹ, gi mẹ wẹ wa ọse. At least, ya mwẹ issue, maybe mwẹ problem in relationship, maybe do tama wẹ. Wẹ mwẹ hama mwẹ. Ghẹ wa ọse. Ẹgbọn ni kua. Ẹgu mwẹ ru. I'm sorry. So, go rest well. Leo, please, just try and understand. Leo, don't worry, you'll be fine. Egba khian, egba khian mwẹ o. Arovba mẹ zẹ, ne ọ sẹ furre ye ọmọ orhiọn. Iyigho mwẹ da wa, obọ mwẹ ne imẹ ya ẹsan. I te rhie okhuo ye owa, umọdia ne imẹ mwẹ ghi ghe. I te mwẹ igho vbene ọmwa mwẹ, I te mwẹ ẹfe, sokpan igho ghi do ẹmwẹ ọmwa. Mu urhu mwẹ o, mu urhu mwẹ, egba khian mwẹ o, mu urhu mwẹ. Mu urhu mwẹ, egba khian mwẹ o, mu urhu mwẹ. I gha khian vbe odẹ, ẹmwẹ ruẹ ne imẹ mu o. U gha gie ẹda mwẹ, ẹko mwẹ ya ghi wa vuọn mwẹ. Aruẹmwẹ ọmwa nọ, ne ọ gbe ọmwa sa ayẹn ebo. Dede mwẹ uvbi, uvbi la nu dede mwẹ, mu urhu mwẹ o, mu urhu mwẹ, egba khian mwẹ o. Okay, seriously, I want to say a very big welcome to every one of you. You know this is the best place you can catch fun, and this is the best place you can do any event in this state that you are today. And today I want to say a very big welcome to our humble customer that we just wedded last week here. You welcome Mr. Enot and his new wedded wife. You're welcome, welcome, welcome. God bless you. And because of this today, to thrill you and to make you feel welcome and at home, I want to bring up one of our ogbonge original artists to make you feel at home. I dey greet your wife. Tell her say I dey greet her. Madam. Oh, sure, one plus one and two. Like that button, dey rotate like CD plate. Mr. and Mrs. Enot, I give to you Blessing Boy. Wonderful Blessing Boy, something for your brother, your friend. Oh, yeah, now. You know say like that button. Oh, yeah. Oh, yeah. Blessing Boy, me, I think that's Family, family sounds. Why you be say, ah? Why you be say, ah? I say, Jehovah bless my head, oh. Oluwa bless my head, oh. Osanobua bless my head, oh. Ogene bless my head, oh. Why you be say, man dey hustle day and night, still no money to eat, oh? Why you be say, your real worst enemy is always your best friend? Why you be say, man no dey help man, na woman dem dey help? Why you friends are good o, but some friends are bad. Why you say? Some fake, some real. Some are my enemy, but me no care about them. Some will hate you for your front, but your back, they will slap you. Some of them will criticize you. But I'm living my life, oh. Oluwa blessings make man no sorrow. Why I no go double my hustle? See my life today. I say, Jehovah bless my head, oh, bless my head. Oluwa bless my head, oh, bless my head. Osanobua bless my head, oh, bless my head. Ọghẹnẹ bless my head, oh, bless my head, oh. Back then, na carry man dey waka when I sing song. Everybody go dey clap and you say, good people quick dey die, and good things no dey come so easy. People wey no get money. Okay, fine. You know, why not me, Anna? Huh? Huh? Ivie, you just can't understand. Who can't you understand? God. Ọna emwi ne uwa tama mwẹ right from our school days. I can't you understand? I can't you understand? Now make me understand. Ọ sunu? Ivie, ikpia ya fẹ aro na mu wẹ zẹ vbe ọtẹn, zẹ vbe ọse, zẹ vbe amẹ. Oghọghọ khian vbe a nọ ne imẹ di vbe mwẹ wẹ zẹ vbe amẹ. But the problem is just that emwi bun vbe orhiọn na, emwi bun vbe mu o. I khian sẹtin wẹ gu mwẹ ru, emwi bun vbe orhiọn na. Ọ sunu, uwẹ ne problem ya, uwẹ ne stress, what is No problem. I'm fine. You know what? Irẹn ne ọ sẹ ne wa wẹ na. I know why. After all, ọmọ ye gbe mwẹ gualọ wẹ. After all, ọmọ needed the relationship, yeah? It's okay. Ẹ na hẹ wa mu ya so for me. I think I am done. Iwe gbe seke mi ye, iwe gbe kpokpo we just. You understand? Ivie, Ivie. Uza, mudia. That's why, madam o. Mama, clear road. Make way, clear road. Clear road for madam. Hey, madam. Agbọnsi. Ọtẹ akpẹkẹrẹ. Agbọnsi, emwi ya ye. Wa ye se madam, ya wa. Iya ye gbe wa. Ọga wẹ wo. Madam, madam. Wẹ si, la mudia gu khama ẹvbo. Ya. Agbọnsi mẹ nọ. Ẹyẹn. Ya to tell you. Madam, now. Where you go, come on. Mudia. Mudia, mudia, mudia. Agbọnsi. Eh, madam, mudia. Ẹ ma nọ khu ẹ winna. Iya, Sarawa. Mudia, madam. Nọ na wẹ nọ, odọ yọn vbe kenu kia yi. Lale vbe dia, ba mu fẹsi. Madam. Eh. Mudia bọ na o. Ọma. Ẹ gbẹdẹ ba. Agbọnsi, ka mẹ wi khọ. Baba na mẹ yo dede. Ah, ukugbe. Madam. Epa, epa de. Agbọnsi. Dọmọ. Mẹ wa ka go vbe eko ọdọ na wẹ epa, epa. Wẹ ghi vbiẹ ro vbe na, ẹghẹ na wa si Morocco. Ai. Wa si sika, ẹgbẹba, sika, te wo. Wẹ na ye obọ de tala wẹ ye. Emwi ne I ya gba fian. Ne u ya gba, u mwẹ bet? Okhuo ni rhunmwuda nọ, ọ na wẹ igbẹn de emwi kuẹn dẹdẹ, ọ na da mwẹ, da mwẹ emwi na. Nene belt na fian. Ẹhẹn, SY madam, ọ nẹ mẹ wẹ. Ah, SY madam. SY madam nian, nẹ mẹ wẹ nian. Mẹ wẹ member Kegas Club. Vbe kene wẹ na ye SY kha. We strong member. Wẹ na ye SY kha. Ẹ ho ke wẹ, wẹ na na, ọ ma i han. Ọ ma kha nọ. Ẹgbe, te uwẹ na ya kha zẹ vbe ke guys club member nọ nọ khuan. Na ye SY kha. Madam Jane, I te vbe le corner, I te vbe le bypass. Jane, vbọ wan? De emwi ne ọ gualọ? Mẹ wẹ ne ọ ta nia, Fẹla. Rhunmwuda, ọta ni ma khẹke mẹ, vbe emwi ne ọ wan ha. Agbọnso, ọ ma tie ẹre. Ọna ọ ghi mẹ vbọ. Ẹhẹn, madam. Upas, tama ẹre. Owó dani. Upas. I wa tama wa wẹ vbe ogiẹ, wẹ ne uwa dee. Ọ wa wẹ vbe ogiẹ. Agbọnsi. Madam. Ọ wẹ wẹ wa bata. Ọ fian. Ọna. Wa ya de ma ina si bata ni. Iya ro ajo re. U khọn wi wu gha ru ye na. Wẹ ghi a wẹ lọghe ọ. A wa, u miẹn odekun vbe bed ni. Madam, ọ wa vẹ yọ vẹ yọ. Hi, hello. Yeah. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, I see. Oh, thank you. Daniel, ya bi mẹ. Ah, no, no. I ma ọni wan yo, I wa de oki. Ọ wa mwẹ na. U mẹ tama ẹre mwẹ na. Ọ ma, wa deba ẹvbo na. America nọ wa like. Ẹna, u fi wẹ rẹ. Oh, I see that. How is your husband? What that's for? How many years? Ah, no, no, no. Okay. Back to that of my husband. You know, me, Marcus no know this, so I'm being careful. Oh. I'm just being careful. Well, that aside, I rre do miẹn wẹ concerning important issue. What are you? Ekpa ọkpa. I don't understand. Enọt, Enọt. Iran wa vbe ọvbokhan isi, wa nẹ ma nẹ kherhe. Ah, ah. Ọkọ ọdẹ vbe nẹ. I know I mean. Jane, what are you up to? No, no, no. No, I'm not up to anything. Enọt. I rre do nọ ọta. Emwi ne ọ khan ye ru owa. Jane, vbe na de mu? No! No! I ma rhie dọkọ wẹ khọn, I rre do nọ ọta. Rhunmwuda, vbene ọvbokhan wẹ misbehave sẹ, ẹ i kue emwi rre obọ kan ẹre. U gha wẹ ne ọ mu egbe fẹrẹ ọvbehe, u gha wẹ ne ọ mu iyeke rre ọvbehe. Ọ ma tie wẹ ọdọ ne ọ rhie iye ye owa. Ọ ye rre owa na. Jane, vbọ sunu ẹre, dọmọ ne ọ feed wẹ without ẹre na? I love my wife. Enọt, Enọt, how well do we speak? Eni wẹ ọ wa dia. Ẹ do wa mu wẹ. Oh, ẹ do wa mu wẹ rhunmwuda vbe guan kpao. Ọvbokhan ọ ma sẹ, yẹn okhuo ne okpia ya hin, de irẹn ọ fi agbọn ye otọ. Few weeks ne ọ gberra, ọvbokhan wa na tie okpia ne ọ miẹn ya. Shame on you. Jane, I didn't know what I was. For what? Even in here, no yame, in my time, Enọt, sit down and talk to me. Enọt, tota. I bẹghe nẹ wẹ ọmwa rre owa na ne ọ to emwi ya fẹfẹ ne ọ sunu owa na ma vbe. I gha gu wẹ guan, u mẹ ya hiẹn mwẹ. Enọt, I said to you, I wa ru. Iran ni wa wọ. Wẹ vbe mọ ke na tie ruẹ. Wẹ sẹtin gbe mwẹ ye obọ hiehie. Mẹ vbe sẹtin ye unu ya tie wẹ kaka. Ọ gu ẹre wẹ ọmwa okpia kpataki ne ọ mwẹ igho, ọ mwẹ igho ne ọ mwẹ igho ne ọ gua lu igho ye odẹ ẹmwata. Ọnii ọmwa ne ọ mwẹ igho. Ọmwa ne ọ mwẹ igho ne gua lu igho ye odẹ ẹmwata, ne gua lu igho ye odẹ ne ọ ma khẹke. Ọnii ọmwa ni mwẹ igho. Ọmwa ni su hua. Wẹ mwẹ wẹ ye na, wẹ khian wẹ ye na. Baba, mẹ ma rẹn ẹmwẹ ne uwẹ, obọ ne uwẹ, mẹ ma rẹn ẹmwẹ ne uwẹ. U sẹtin understand mwẹ. Wa na miẹn wẹ, daddy kun wẹ mu ne ọ khian wẹ, wa ye okhuo ya, wa rrie okhuo ye owa nẹ, a khuo okhuo ju obọ ya, ya wa rrie owa, ẹ ju obọ ya, wẹ mu okhuo ye obọ rre. Ikhuo na ju obọ ya, vbe owa, ukhukhun gha. Wo si ovbi mwẹ. Baba, avbe ikhuo na. Wẹ, iran mẹ te wẹ emwi ya fẹ ne iran ya la okpia owa, iran gha la owa nẹ, iran do mudia rhie colours ladian. I ma rẹn ne okhuo ọkpa do gbe mwẹ ye ẹrinmwẹ obọ, gha wẹ ne ọ do ye owa mwẹ ya ru owa landlady. Ọ do gha sa agadabu, baba. Irẹn gbo ni la, I ke do mẹ te sẹ eke ne I ye na. Egbe ukpẹ, u ma rẹn okhuo ukpẹ ye obọ, okhuo ekpu wẹ ne uwẹ ye na nian. Enọ te ma ta, okhuo ekpu wẹ ye uwẹ obọ ne uwẹ ye na nian, ẹki uwẹ do khian na. Ọ ma, de mẹ vbene uwẹ ta kpa. Wa na miẹn wẹ, ije nẹ o. Ọ vbe ne uwẹ miẹn wa, rhunmwuda avbe contract marriage wẹ wẹ daddy khuo khian na. Wa mu jẹ te wa wẹ contract marriage. A khuẹ, u khuẹ fua. U mu ekpesi rre, u ya wẹ contract marriage. A khuẹ, u khuẹ fua. Ẹ wo, ọ mwẹ ne uwẹ miẹn, ọ mwẹ okpe ne uwẹ miẹn egbe iran nia. Ọ mwẹ ne uwẹ ya kha, ọ mwẹ ya yi, ọ mwẹ eke ne uwẹ miẹn uwẹ, obọ iran na khuẹ ya khua. Baba, avbe ọta na, mu avbe ọta na rre na. De wẹ ma na, de wẹ ma, iran kiọ, iran vbe ya ta lele wẹ khian, iran vbe na wẹ khian, de u ma yan. Wẹ, arhukhuo ni wẹ, ọ mwẹ ne uwẹ rhie vbe egbe iran, wẹ ya rhie asingo. Jesus. Ji wa Jesus ba wẹ. Baba. Wa Jesus Christ ba wẹ. Wẹ na vbiẹ rẹ. Wa kẹ Jesus Christ wu wẹ. Inu wọta. Baba, uwẹ ji yan ni ji. What's the na ya yi? What's the na ya yi? Wẹ ma mẹ wẹ, wẹ na ọgọ nẹ. Ẹ ye mẹ no ka ye. I bẹghe nian. I wa ya yi o. Kẹ ni khama wẹ. Kẹ u na mẹ unu miẹn vbọ. A ru vbe ra. Just say bye bye to me o. Just say bye bye to me, u na mẹ unu miẹn vbọ. Say bye bye to me. Final person. Baba. U baba. Ne I rre nẹ, after few months, I na do miss. Though ọ ma easy, I na do miss obọ nẹ, ọ wa reject so many men. I na do gu erha mwẹ, I na do ya. Baba, I rre do gu wẹ. Uwẹ guan. Baba, ne uwa tama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ wa kakabọ gbe mwẹ egbe. I ghi sẹ owẹ na do gha ru ẹre. Gelegele, I do rẹn okpia ne mwẹ okhuo vbe owa mwẹ vbe ọ ye. Ẹ i na wẹ ne I bu uwẹ a do khama ruẹ wẹ I khian werriegbe rrie okhuo. Ah, wẹ khian rrie okhuo na, u toha, u ma rẹn ta. Wẹ ne okhuo die obọ ya, ọ khian rrie okhuo. U wa rẹrẹ, ẹ i mẹ wẹ, ẹ i mẹ wẹ, you trick yourself, ẹ i mẹ wẹ trick. Baba, ọna khian gha ye vberriọ. Ewu vbe ta ẹghẹ Janet, u khu egbe wa rre nẹ, u gha mu Janet ne ọ wa vbe mu yọ ru. Ne wẹ ọ huan nẹ, egbe nẹ, vbe huan Janet, wẹ sunu ghẹ Janet wa yọ lọfa, Janet wo wa nẹ, ọ ma kpa nẹ, egbe kpa Janet kpa. Baba, ọni gberra nẹ nian. Ọni gberra nẹ, wẹ ta, ọni gberra nẹ. Ghẹ ọhọn gberra ma gberra, ghẹ ẹ vbe ya ọyọ wẹ, wẹ vbe ra kpa nọ, khian lele ya mu yọ okhuo vbe ohun. I vbe rhie uwẹ vbe kpa, kpa ọmọ na rre yeye. Ẹ ya ọyọ. Ẹhẹn, ne ẹvbo na mwẹ otọ, ọ na sẹ ẹvbo na da ye mu gie mẹ, u do ya bribe mẹ. A wa wua, ovbi ọnii vbe la, ayọn ni gbe ẹre kherhe sa vbọ, wa khian kpọkpọ ya mu uwu owa. Mẹ ka vbe da yẹn gie uwẹ nian. Ọna wa vbe kpokpo kpokpo ye okuta yọ gie mẹ wa mwẹ otọ. I get meaning o, I get meaning. Baba, ọna ẹmwẹ purpose. Eh, lahọ, eh, okpia ẹmwẹ okhuo, vbe owa ẹ okpia. Eh, lahọ baba, ẹmwẹ egbe sunu. Sokpan u ta ẹmwẹ vbene u yan ta wẹ do egbe sunu, gie wa ye vberriọ. Ọ gha do egbe sunu, ẹ ya ọyọ wo ra. Ifa wẹ wa vbe ka wẹ gbẹdẹ gbẹdẹ mwẹ ra ma wẹ wẹ ra wu nẹ. Wọn na nia, ya ye vberriọ. Ama, ẹ ya gu ẹgbẹ mwẹ guan. Iran la imẹ hẹ ya iran, iran gha kue, iran gha kue lele ye ma rhunmwuda ọgbọgbe nọ. Wa gu iran guan, iran gha yo. Ẹ, u ye mu ye ru. Ẹgbẹ wẹ nọ. U mu ye ru. Emwi wẹ ru nọ. Ọ ma. What a romantic story. Oh, how romantic. Mama, I khian mu wẹ. Jane, I te wẹ te u wa rrie iyobọ. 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 Oh my God. Ọmwa ne ọ tae, wa gie ladian rre rhie ẹbọ dee o, ẹbọ dee. Igbinedigbẹ, u mwẹ mwẹ, u kẹrẹ avbe ruẹ. Ah! U nọ mwẹ emwi ne u ru. U nọ mwẹ emwi ne u ru, a i ra khama ruẹ wẹ u bu ẹre rhọnmwẹ owa. Ẹ, wẹ i ma tama mwẹ. Vbọ ghi sẹ na yu egbe? Ne a na miẹn wẹ owa mwẹ, ọ wu na dekọ gha tie ẹbọ. Eni wẹ Destiny a, ya zẹ vbe wewe vbe mudia, I vbe gun a, ya zẹ vbe wewe vbe mudia. Eni wẹ Destiny a. Gbinedikpẹ vbe owa imẹ. Oi, vbe wẹ rhunmwuda ọkha ẹmwẹ ne u khin. Ah, rhunmwuda ivie na ne ọ ru ọru. Ẹmwẹ ọkpa ẹkẹn a tama ruẹ, wa viọ ọghẹ hiọ rre. Mẹmẹ, mẹmẹ Gbinedikpẹ, ọ wẹ kuku ọvbehe nian. Ọmwa ne ọ rhie ọmọ lẹ ẹre, iran vbe isangọ miẹn egbe vbọ, ba ayọn ni ẹkpẹ o. Eni wẹ Destiny, ya zẹ vbe wewe, I vbe mudia, ya zẹ wewe, I vbe mudia, ẹ i rhie ọre na mudia. Ọmwa ne ọ rhie ọmọ ni lẹ ẹre, ne ọ ma rhie ẹre ladian ẹbọ dee. Igbinedikpẹ, wẹ gba wẹ gbe sẹ nian nẹ. Ah! Avbe egbe vbọ. Hi, Osaide. Come, come inside, come inside. Oh, emwi hẹ? Oye, see, na tota. Ah, wow. Wow, wow, nice. Wẹ se. Thank you very much. Thank you. How are you? I'm fine. Ah, I'm sorry, pardon the manners. Di me are you now? Ah, well, anyway, I mean. Yeah, we go like Osaide. Wow. Yeah, wẹ se. Welcome. That's it. Osaide, Osaide. Yeah, So, how are you? Everything is fine. So, how is your, like, your wife? Well, am I, I'm still single. But why? Well, I am, you know, ever since, Yeah. Very soon. So, well, I'm just alone. Well, you look good. Oh, I say thank you very much. Cool, yeah. Come. Osagie, ma i tama mwẹ ne ọ ya wẹ rre. Ah, well, Jane, I vbe do miẹn wẹ for an important issue. I họn wẹ you were not. Yes. You see, Jane, I know how you feel. Iran wẹ ọdẹ ma, ọ sokpan ọkpa nọ keke ne understand. Osagie, I don't get it. Mẹ kha wẹ, I ya wẹ, ẹ i vbe ye o, ẹ i ru unu, brother, ẹ i gha ma. Irẹn wẹ uwẹ emwi ya nọ sunu wẹ not. Kevbe emwi ya fẹ ne ọvbokhan ẹre. Oh, honey. Oh my God. God, no. Oh no, my God. Come on. Osagie, uwẹ mwẹ. Yes. Ah, uwẹ mwẹ, uwẹ mwẹ not. Yes, I do. I vbe yan ẹn tie dandandan wẹ, I ye te wẹ emwi rhọkpa ne ọ rhie obalọ giẹ. So, vbọ esi na ya na? Osagie, I na ye owẹ not ya nọ ọta, ra ya miẹn emwi da ya rua. Ọ ma wẹ ni dan. Sokpan nọ, wẹ ya emwi ya ne ọvbokhan wẹ. U gha ru nuẹn, egbe ọvbokhan, ẹ ma vbe siki ko rre. What? Yes. Iye mwẹ, iye mwẹ, ẹvbo ọkpa iran kere, wẹ wo vbe esan nọ. I nọ si ẹre ne a rrie owẹ not. I wẹ ne I ya nọ ọta ne ọ khẹke nọ rẹn. Emwi ya fẹfẹfẹ ni si ruẹ, ọ ma khuẹ kpa ye owa ni rre. As we speak, she's still there. Uwẹ not, okpia ne ọ gha ta ẹmwẹ, ọ mu ẹsẹ, ẹ not him. Ọ ma send anything. Ọkpadin ruẹ, ah God, I don't, I ma rẹn ne a ya tae. A first boyfriend ọ ghi sẹ, ne ọ gha date vbe university. They both took an oath. Jesus. Eh? Vbe ẹghẹ na ye na? Yes. Ẹghẹ na ye. My goodness. This is unbelievable. Okay, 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 fine. Nene ọvbokhan okpia ẹre. Wa i sunu vbe ọ nẹ esi ima na ghi rọnmwẹ? Osagie, I ma rẹn. Ah, baby, vbọ sunu? A ma sẹ eke na rrie na. Ah, Osagie, vbọ sunu? Ọ wa park. Come on, come on, come on. Get out of the car. Get out. Ah. Will you please? Will you please? Oh, get out, get out, get out. Get out there, man. No worry for it now. No worry for it now. Please. Get out, get out, get out, get out, get out. Oh, my phone, my phone, my phone. What is the problem? Jesus. Hello? Make I hold am. Hello? I dey come, I dey come, I dey airport, I dey airport, I dey airport. Come on, leave me. No, I dey airport. The other phone dey ring o, the other phone dey ring. Hello, hello. Open it, open. No, no jam me, no jam me, no jam me o. I get Range Rover, I get Range Rover. Forget, forget. I get Range Rover, I get Range Rover. Forget this one, I get am three. Me, me. I get three for this one. Na me be 1 billion, forget. But wait there, wait. Comot there, na my governor dey call me so. Governor of Dubai dey call me so, wait. Guy, arrange yourself, wait. Where you, hey, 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 hey. Where you can? Leave me, leave me, leave me, leave me. But leave me, na angel dey call me so, na Dubai. Na Dubai dey call me so. Otabọ. Wetin dey sup? Wetin dey sup? Otabọ. What's sunu yi? I say na governor. You go sunu where? Governor of Dubai dey call me so. Calm down, man. Calm down, man. Relax. Stop, stop, man. Sir, you dey fall my hand o. You dey fall my hand o. Man, calm down, man. Otabọ. Obo, you get money? Wetin get you? You get money? Obo, you get money? You get money? You get money? You get money? Hello? What's that? It's not connected. Wala moto, wala moto, wala moto. People should go now. Go and enter the car. Go and enter the car. Wala moto. Okay. Ya lele wẹ mu kpadu aro wa. Ivy baby. Come on. Eke, how far? Boy, how far dey? The box up. Mẹ wẹ tua. How far now? What to ba? What's funny? They no funny. You know what back here? Babe, wa wetin wa do now? Do in my lodge so that we can talk. Excuse you. We just have to talk. Mami na ti. Hey, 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 hold it there. What do you take me for? Eh, Olare o, you think we ọmọ na wa ti wa la life for here? Wa wa la, wa la, te no really come we here. Don't just give me that. Ivie, I kakabọ wan ẹghẹ mu wẹ. And if you are angry, you are right. But I te ne ima ladian, na tota na guan. Let's see reason with each other. No, Mego, thank you so much. Let's see reasons with each other. Ima ni dey outing well. Thank you. Brother, don't we enjoy ya ju? Eh, gbọmọ. Ẹ ti rẹ na jia. E boyfriend mi wa lele ladian vbe sia ọmẹ. To ya da. Ẹ ya gualọ wẹ. And as for you, apologize. Irian. Irian. I'm sorry. Okay. Ọmọ, de la wa ya fi gbe ya. As for you, yeah. Ah! Yeah, u wa dan kẹkan, u mwẹ ke mvie. Now move. So far, why that? Move it. Move, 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 move. Aruẹmọ ọmwa nọ, ne ọ gbe ọmwa sa yan ebo. Dede mwẹ uvbi, uvbi la nu dede mwẹ, murhu mwẹ o, murhu mwẹ. Osagie, vbe na khuẹn emwi, uwa ghi drive, uwa park moto. Wẹ fi moto. Emwi ne ọ sunu nọ, ọkpan ẹdẹ nọkhua, ọkpan ẹdẹ nọkhua wa nọ nọ. Eh? How can a young man Otabọ wa tuorre vbe imoto, ọ wa so, wa lọ, wa so emwẹmwẹ? Eh? It's very, very surprising. I ka ti na wẹ Otabọ, because I wẹ ne boy ni ya sakua ọkpa, I was so surprised. I ghe boy ni tan. I na wọ mwẹ emwi ne boy na fi obọ. Oh my goodness. Ma ya, wẹ na ima winna na. Boy, boy na. Osagie. Ma viọ obọ Otabọ ye iwinna. Ma ma nọ ya press button yẹ. Rẹn wẹ ya yi dian ye Malaysia, ye Ghana, ye ya wa rre na. Uwẹ na wa sa. Baby, ya mẹ ti gba ya ni wa ta na. Baby, come on, I don't know what I just say. Wẹ a miẹn emwi eso vbe boys ma fi egbe. Egbe wọ wẹ na, vbe a sẹ Kenya, iwẹ boys ma ye Malaysia. Idian ya khin, iran rre, iran ya bẹrẹ. A si ẹvbo otọ, okay, vbe a ya sẹ ogbegaka. A wo, vbe night wẹ ye, wa miẹn night. Imẹ vbe, imẹ surprise wẹ pack, wẹ sunu. Enena wẹ ru a? Wẹ mẹ miẹn na, wẹ a miẹn eso, ighi iran, vbene I ta ẹre ba, ọ tan gbe vbe otọ ẹre, ọ tan. Well, Osagie drive. Ne ya rhie ya khian. A de khin. Hẹn? Epa. Bros, epa. Double, double, double. Oh, yeah. So what you want to do? Hey, mama. Mama, hello. Hey, bros, la, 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 la. Ẹgbẹ o. Uwẹ na mu lele egbe dee, wẹ ma ghẹ ọga mwẹ ghẹ iran vbe khan ba vbe owa. Ah, okay. Ọ sẹ zọ. Well, bọbọ ni vbọ. Ọga wẹ rẹn wọ lele mwẹ dee. Afianma rọ. Ọgbata. Ah, yeah, Ọgbata. Ọmuduke. Ọgbata. Orí mi sọtọ. Agbọn. Baba. Baba ga gele he. Ma vbe ma wọ ni na. A vbe lọghọ a. Wẹ mẹ wẹ baby mẹ te na, ọ ga ghi mẹ owa. Emwi ya fẹ na ya fiẹ. Ogbe. Yeah, ọ dia oge, ọ dia oge. Ọma, ya hia ladian, ya miẹn ọre. Ya miẹn ọre. Agbos. Wẹ te mi ya vbe je. Wẹ te mi ya vbe je. Iya do ayo le. Agbos, ma ye release me. La le le brother. La. Mama Sean. Ijobo egu wẹ yeye wa de iya de wa yo re. Ọyọkọ, ọyọkọ. Baby mẹ te na. Ah, ọfumwegbe Osanobua. Kevbe ọdọ ọnrẹn. Oye, oye, se. Oye. Iyo. Ah, JJ. Ah, come on, come on. Yeah, it's coming now. Obokia. Obokia. Sweet. Yes, please. Yeah, yeah. Oh, sorry. Spirit. Jay, èmi lọ tọdún ilé mi. Okay. Ide. Oh, okay. Ah, boss. How far we all stand here inside me? Huh? Èmi kú ní èmi kàkà rẹ. Wa ma gie boys rhọkpa ni ladian. Wa ma gie iran ya push igho at all. Wẹ ne last week na, e police ya burst ga kpa vbe owa. Wẹ, so, de ya fe, wa ma gie ima kpa ye, you know. Just there. This is Well, esi o, wẹ si. Well, esi tota. Ah. Esi. Ẹmwẹ uwa vbe ọdafẹn, ọ i ma rẹn. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu ne uwa eva vbe owa na. Mẹ ọdafẹn. Emwi rhọkpa i sunu vbe na eva. Honey, I'm alright. Ọni wẹ gu guan. Ọta ni ọ ghi mẹ nọ abi ọ wẹ? Ah, Tenant, honestly, listen, stop the pretense. Eh? Uwẹ wẹ ọse kankankan, ẹ i ma vbe nọ te. Yes, yeah. Okay, good. So, irẹn emwi hia ne ọ sunu da wẹ nọ. What? Enot. Ẹo, te uwẹ ya compare our family issue to outside. Oruye, ọmọ ni ẹrọ wa na. Hey, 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 listen. Point of correction. I oruye. I la owa na nian ke miẹn ghẹ a rhie wẹ la owa na. So wa address mẹ, u address mẹ sin, rhunmwuda I oruye. Okay? Osaye, calm down. Ah. Oh. Isi ma mẹ. Emwi ne ọ maa, ẹ i ro da wẹ. I sẹtin miẹn dan, ne I gu wẹ de yọ. Wẹ ma guan. Emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu ne ima vbe owa na. Mẹ vbe ọdafẹn mwẹ ma wẹ ne egbe ima kakabọ. Ọyi. Boy, e do wẹ like emwi ne ọ sunu owa na, mẹ ma like ẹre. Wẹ hẹn the reason why ma ye owa na? Eh? U ma rẹn. Idẹghẹ ne imẹ na to nọ, ẹyẹn do kan mwa, Uzazẹ. Wa mu mwẹ unu, u gie mwẹ kua. I, wẹ ghi mẹ, u gie mwẹ vbe ọzuọ. Eh? Jane gu mwẹ guan tama mwẹ ya. What? Jane? Yes. Wẹ? Nọ tama ẹn. Enot, uwẹ wẹ ọ si wẹ yi, I khian ma to wẹ. A gele miẹn wẹ uwẹ mwẹ okhunkhun na, this is the time to prove it. Exactly. Ọvbokhan vbe a boy ne ọ ka date a best, te iran eva vẹ boy. What? Iran ya ẹse yọ wẹ, irẹn khian lele okpia vbe, a ma wetin iran ru okpia vbe. So rhunmwuda ọnii, ọ si katakata ne uwa mu uwa na, ne uwa na khuọnmwi vbe na lẹ ologbo. Easy. Ẹmwata. Uwẹ gu guan. Ah, Osagie, wẹ ya ẹre na ya ẹre? Mẹ ọ tama ẹn, ọvbokhan wẹ ọ tama ẹn. Oh, baby, come on. Oh, no, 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 no. Uh-uh. Dear, babe, ọ sẹ ruẹ khin. Eh? U ma na gu ima guan, ma rẹn vbene ima khian ya ẹre ku rẹ. Listen, ẹmwata, u ma gu ima guan, ma khian gele vbe ma ya miẹn obọ nuẹn. Eh? Yes. Ne u la unu gu ima guan. Rhunmwuda, vbene uwa eva ya yin vbe owa na gbe iran vbe na vbe fi ọghe odogbo, ẹko ẹghẹ ne ima yọ. Eh? Ne u la unu gu ima guan, Isi. La. Isi. Ọmọ dọmọ. Ee, wa dọmọ sa. Adewama. Dọmọ sa. Ee, dọmọ sa. Wa gha ma, wa gha. Ihọ, mẹ a te sẹ wo vbe odọ na. Ọkpa nọ dẹrẹ. Ọ yi ma rre. Aye. I te wa mianmian. Ẹgbẹe, wa kpa igho vẹ, wa mudia kẹ. Ihọ. Ene emwi tẹn mwẹ ki wa ya. Ko eke ya wa na wa yi ya. Ihọ, wa do mẹ. Ihọ, wẹ. Wẹ mi. Wẹ ra bọ a. Wẹ ma. Wa lu ẹvbo vbe ebe na ni rhie na. Wa bẹghe kọkọ na. I wa rhie isan ye uwa kẹkan. Ma i khuẹ ẹre. A deghẹ uwa ghi sẹ owa, ẹmwẹ ya ne uwa khọe, wa ghi ta yọ. Wa ghi ta yọ, wa ghi khuẹ kọkọ na, isan ne u rhie ẹre, kẹghe kọkọ na, u gualọ ke rhie ẹre yi. Wa, ẹghẹ gha sẹ, a na miẹn wẹẹ wa eva uwa ma ghi sẹtin rọnmwẹ egbe zẹ vbe ọdọ mwẹ. U ya rhie kọkọ na ladian, u rhie ofigbọn vbe isan na, isan na, u rhie ẹre, u ya kie ẹre rua. Wa miẹn na fẹ gbe uwa. Wa rẹn mẹ, wa wẹ vbene I khama uwa. Bravo wa gbọn. Wa wẹ na, wa gha sẹ na. Wa wẹ na, wa gha sẹ na. Wa wẹ na, wa gha sẹ na. Wa wẹ na. Ẹbọ kpa yan ne ọ lele mwẹ kẹ mwẹ rre. Ya wo wa o. Wa yari yari mwẹ. Ihọn ẹ. Ihọn ẹ. Wọ, ọ gha rhie nian. Ẹghẹ ma rre. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ ne I ya yi. Nene. A i wa wẹ nene. Emwi ne ọ bọ ni vbene ima ru na. Ẹo na, wẹ ma sẹ owa na, sẹ owa wẹ. Nene. Ah, a wẹ vbe ma o, a wẹ vbe ma sẹ owa o. Ọkpa nọ. Ẹ ma eva nọ, so far ma ye wẹ. Ah. Ọma. Wẹ sẹ. Okay. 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 Mẹ ne nọ mwẹ. Mẹ ni si. I do khuẹ padlock. I do khuẹ padlock na. I do khuẹ awẹ mwẹ wan. I do khuẹ awẹ mwẹ wan. Ne imẹ ni si. Ne imẹ ni nọ mwẹ. Okhuo rhọkpa i sẹtin zagha ima. Okhuo rhọkpa i sẹtin zagha ima. Vbene I ye kho obọ mwẹ. Ya vbene I ye kho obọ mwẹ. Ya ya lovbiẹ ke okpia vbe. Ya ya lovbiẹ ke okpia vbe. Vbene a ye mwẹ mwẹ mẹ ni nọ mwẹ. Vbene a ye mwẹ mwẹ mẹ ni si. Are you happy? Yes. So let's go. Wẹ sẹ. Wow. Akpa. Wa gu mu nene isa ye uwẹ kpo. Ọ wẹ ne ima keep ẹre nian. Rhie iran gele kha u ma wẹ mwẹ. Not again. Vbe ọ na guan vbe nian na? Wa ye rhie ni sẹ o. Wa ya o. Wa ye rhie padlock o. Okay, what do you want? Wa gualọ, wa wẹ ne. Fiẹ fua. What? Fiẹ fua. Nene okpia, wa te ye gualọ ra? I gualọ hẹ, sokpan I ma miẹn. I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. I ma rẹn ẹmwẹ. Edian ni na khama erha mwẹ wẹẹ, ọ na ghi okiekie ẹre. I wẹ egbe bu ẹre wẹẹ, I khian ya rre ikhuo ọvbehe, ne ọ lele iran khian. Wẹ, banbanna, banbanna, wa kpa iwa na rre ima ẹvbo ẹgbọn na. Enot. Ọsẹ a ye, a ye miẹn okhuo ne ọ ye egbe gbe vberriọ na. Eh? Vbe agbọn ne ima wa ye na, at this modern age, isi, gu mwẹ khama ruẹ. I wa ọmọ ne ọ fu vberriọ ni, ọmọ okpia ne ọ ma vberriọ na sẹ gbogbo. I fi okhuo vberriọ ẹre na erapa. E je ne ọ sa ko wẹ na, e second wife mwẹ gha nọ. What? Yes. Ọvbokhan rẹn ka khin. Jimmy, tell me what we know. Oh my God. Akpẹti a ti tama wo, ya tama. Oh! Well, ọ gberra nẹ, a ye ẹmwẹ nodẹ rre. Sokpan ukpẹ nọ, I khian te gbe udan ye oghọghọ ruẹ rhunmwuda ọse mwẹ ọvbehe. I khian te rhunmwuda wẹẹ, okpia ne uwa wẹ gba rrọọ, ọ rhie abe mwẹ, I do yọ ne I ya lọghọ ruẹ. No. Guys, ya zọ ẹre o, ne ima ya gualọ nene ọ ra, ne a ya gualọ ọvbokhan okpia nii. Oh, you are right. Uvie ogbe. Esi ọnii sẹ, eh? Ẹ i viẹ. Nene ọ da, wa yọ rẹn. Okay, good. That's a good start. Baba, baba, wọ khin, u ma sẹ mwẹ ne wa UK a ya be 16 flat. Ẹhẹn, ẹhẹn. Iran wa call mwẹ, baba, iran wa mwẹ mwẹ. Ovbi mwẹ, uwẹ a te wẹ dẹ khian gha ye hẹ, ọse ruẹ ni, odẹ ne ọ la miẹn ighẹ ẹre, ọ ma khuia. Rhunmwuda, vbe ẹ te iran ru emwi ne ọ wegbe vberriọ, ẹfe giẹgiẹ rre, ọ ya fi obọ ya amẹ ne ọ rhorho. Baba, I ma understand. Wa ya kha. Emwi ne uwa sunu da sẹ ruẹ, ọ ma kpa mwẹ odin hiehie, rhunmwuda ọ ru nẹ ọ ma ghi sẹ otọ ne ọ khẹke, rhunmwuda iran gha ru emwi ne ọ wegbe nẹ vberriọ, emwi ne ọ wegbe ẹre iran vbe ya ha sa. Ma miẹn ọse ruẹ ni, ẹdẹ ne I suẹ obọ, orhiọn ne ọ wanrẹn Sanudazi, ọ na wa rhie ama eso ma mwẹ. Ẹdẹrriọ rẹn wẹẹ, ọvbokhan ni, odẹ ne ọ la miẹn igho, ọ ma khuia. Ọ ye esagiẹn sẹ wu. Baba, te uwẹ gbe otọ ya rhie asin igho? Kakabọ! Iran ma na rhie emwi ne ọ wegbe ba emwi ne ọ wegbe ya ru emwi. Ẹfẹ giẹgiẹ vẹrre vberriọ. I wẹ te ọ ye esagiẹn sẹ wu. Baba, I ta, Otabọ. Ye, baba, Otabọ wẹ irẹn mwẹ 5 billion naira vbe account. Wa miẹn vbe ọ si ọre, owa ne ọ khua, imoto ne ọ khua, iran ya wa dẹlẹ. Ah! Ọ wẹ irẹn ye Malaysia, erriọ irẹn ye India, erriọ irẹn ye Dubai, erriọ irẹn business. Baba, iye mwẹ, blood money, iye. Hey, baba, ọ wẹ ne I ke ma lele iran rrie Eko, I ma la flight, iran ya do ukpọn. Ọ wẹ ka do ẹvbo Ẹdo mwa, ọ ghi igho rrọọ. Imẹ i gha re na, wa te imẹ suọ ma rrie agbọn. Imẹ gha ghi na, u da mẹ ki imẹ. Ovbi mwẹ, ọ ma wu ma lele odẹ ne iran lele, rhunmwuda odẹ rre evba. Ẹfosa, ẹ ọ fo egbe. Osa gha rhie ne ọmwa, ẹ i rhie ọmwa. Baba, Otabọ, Otabọ ne ma wa kure. Ọ wẹ Otabọ, ọ wẹ ne iran rrie Eko. Odẹ ebiebi ẹ ni ya. Ebiebi. Osanobua wẹ ẹse o. Ọmwa ne ọ rhie iyobọ ne na wa, I ke wẹ wẹ ka dẹdẹ a jẹ ma miẹn nọ. Ẹyi sọgọ ikọ wa bẹkọ ikẹvbe. Ẹbọ nene nian. Ẹbọ nene nian, ọmwa ne ọ rhie iyobọ ne na wa. Ẹbọ nene nian. U na gbe ẹbọ imẹ kua. Ẹbọ, wa gbe ẹvbo yọ. Emilọ ya mu ẹkpa gbe. Wẹ. Ọkpa vbe iyọkhọ a mu ẹkpa gbe. Ọkpa vbe iyọkhọ. Ẹbọ, u na mu egbe otọ. Ẹbọ. Tiẹmwẹ a re o. Tiẹmwẹ a re, I kẹ odọ na mu ẹbọ kpọnmwẹ. Tiẹmwẹ a re. Awa. Ẹbọ ne uwa mu ku imẹ. Ne imẹ ya tu wẹ yi. Baba, baba kẹ, I wa kẹ odẹ wa mu isago, ọ mu ye ẹbọ mwẹ, ọ ta mwẹ yi gina. Ah! Baba kẹ. Igbinna dikpẹ. Igbinna dikpẹ. Eyan ne u yan rẹn, ọ do mu sẹ. U na mu isago na bọ wẹ. Isago na bọ ne ọ ma rẹn na, u na mu rhie ẹko rhie. Igbinna dikpẹ. Mẹ mu isago yan wẹ. Yan wẹ kua, ọmọ ne ọ ba hian họn na. Wẹ vbo, mu yan. Mudia nẹ. Mudia. Mudia. A ma mu oriri ma gbe kuọ wẹ na gha tie ẹbọ ne imẹ. Ọ kha mwẹ ọba rororo vbene imẹ ye. Ọ kha mwẹ atọ kpẹ. A ghi vbiẹ khian gu tie ẹbọ ne ọ kha mwẹ ọba. Erha wa saka ma kọkọ mwẹ sẹ, erha mwẹ ye mwẹ ni. Ẹbi kọkọ sẹ nọ. Wa mama. Wẹ guọ, ọ wẹ ya dẹrẹ kẹkẹ okpia na. Okpia na sẹ kọ. Ọ nẹ ni a fẹ. Igbinna dikpẹ. A tie ẹbọ ni, ẹ mi ọgbẹ ya na sẹ. U gha ru emwi sẹ vbe ẹbo. U gha ru emwi sẹ vbe ẹbo Igbinna dikpẹ, ẹbọ hia ne uwa tie ku sẹ wa dee, wa sẹrriọ ọmọ na ẹre nian. Sẹrriọ ye. Ẹ wu ẹkun mi. Elizabeth wa ẹ wu. Elizabeth wa ẹ wu. Atọmọ, atọmọ, wa atọmọ. Atọmọ, atọmọ. Odawa kpọn, odawa kpọn, na miẹn. Odawa na miẹn oloko, odawa ya na miẹn. Wa ghe mwẹ, mẹ tie na dẹrriọ. Ma kpe kẹkẹ ma na ẹwẹ, wẹ na mi wu ẹwẹ. Ẹ, wa gui na gbo. Ẹ, ima, wa rrie. Okuti Sagona. Wa wo ria baria. Ẹguọghẹ wa. A ye viọ na ya wi Sagona vbe wa. Viọ kẹ, viọ kẹ. Zaza la ya. Viọ kẹ. Vbene imẹ ne ọ ta kpa na wẹ a tie na vbe ẹdẹdọ, u ghi ma tie, u na bo yẹn gbe. Wa gualọ igho na wẹ vbe he, wa gualọ igho na wẹ bọ vbe he, uda, u ma na gualọ igho na wẹ bọ vbe, iran vbe ọmọ na kpa, wa lele iran tama. Osagie, ọna te vbe yoro. Eh? E girlfriend wẹ ne uwẹ wa ya gbe otiti kẹrẹ a de ọde, ọde, ọde. Ọ vbe rre nẹ nian, wẹ ne ọ vbe ladian, ne ọ do vbe tuma ne ima vbe bẹghe. Enot, wẹ relax. Eh? Mo khama wẹ wẹ baby ra. Eh, she's around. So wẹ wa relax, ebu wa na yọn ẹ. Eh? Don't worry about it, don't worry. Oh, talk of the devil. Baby. Sweetheart. Sweetheart. Yes, darling. Ọse nẹ, Enot. Ọvbokhan Isi. Isi. This is my baby. The love of my life. Oh, baby, you see. Hey, it's okay. Baby. Sweetheart. Nice to meet you guys. Wow. Wese, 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 nice to meet you. Wese, wese. Wese, wese. Wese. Baby, wẹ wan? Okay. Ọghe ma ta sweetheart. Your phone wẹ na. Ọka mo like. Baby, baby, come well, ma so mami. I'm using a very good phone. Na mi ho wo so kpokpa no. Ti mi wa lọ. You like the phone? Yeah. I tell you what, you might want to buy it too much. But you want me, maybe you No, no, no. Ah, ah, we are telling you. Ah, be ke Europe, ya be before Nigeria we gbe gba. E phone ma kpọ vbe Europe. Baby, wa gha kpọ si phone na. Oh, my babe. Okay, you know what? When we phone, and you have my name. That's it. Now you're talking. That's my baby. Come on. Well, I agree. So I think it's still there. Alright, no problem. No problem. So fine. Almost. Jesus. What? What's in it? The guy. Ex-boyfriend nọ mwẹ ẹvbo. Really? A boy now. A boy now. People, yeah, I understand. Oh, my boy, but that space about the phone is my cousin. Are you serious? Yes. Tell her. That's my cousin. Igbinedikpe. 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 Hello. Why so station 17? Ẹhẹn. Iwe ni do khama wẹ ovbuẹ, ọhanmwa ne ovbi mwẹ, kevbe wẹ I mu egbe ni do ya mu igho ye uhunmwu. U gie ẹgbẹ ruẹ kevbe ẹgbẹ rae. Uhunmwu. Yebo. Yebo. Kọ, ọmọ na biẹse. Egbe na mwẹ. Egbe na mwẹ ye, ye wẹ vbe wu, wẹ miẹn nọ. Egbe na mwẹ. Wẹ miẹn nọ ye. Kevbe kevbe ne I wẹ ya fẹfẹfẹ. Yabọ mwẹ. Yabọ mwẹ. Iye, mo miẹn nẹ ọga. Ẹ wo, kagbe, kagbe. Ẹgbẹ ọmọ na biẹse. Wẹ, Osanobua, I kpọnmwẹ, I kakabọ kpọnmwẹ Osanobua, orhiọn ruẹn ne ọ ma de vbe odẹ. Wa na ọghọ kpa ete khian ya ruẹ na. Ọ ma ya ruẹ ẹbọ yeye. Ya wu, ya wu, ya wu, a wa wu. I wẹ suẹn o. Wa vbe tie ya wu, ya wu, I wẹ suẹn o ye. Iran na wa rhie ovbi ugbegbe ni wa yu wa wẹ. Iran wa piẹ emwi nana. Wa piẹ emwi nana. Yahoo! Yahoo! G-boy. Yahoo, ọ wa wu. Iye, wẹ ghi ya rẹn. Ẹni gu ẹguan na wa wa rẹn. What? Ọ wẹ vbe wa fi moto khian, ọ na wa kẹkẹ moto, ọ na wa sa fo ẹmwẹ na wa sa. Ọ na wa sa. Vbe uhunmwu ne u ma, vbe a khian hẹ? Iye, ẹtọ ni rre o. Osanobua mudia ne imẹ. Wẹ, la ni sẹ. Uhunmwu ma vbe mwẹ. Deghẹ uhunmwu imẹ ne ọ ma. Vbene ọ wa, vbene imẹ gu ẹguan na, wẹ a khian ọvbokhan mwẹ mẹ nẹ. God forbid. Ah, vbene ọ sa fua ne ọ mwẹ khian, wẹ a gha yi, ẹ ju wa vbe sa lele. Ọmọ. Ọkha mwẹ. Wẹ wo, ya kọ. Iya la kọ. Ọkpẹ ni vbe miẹn ọmọ sẹ, ọmọ ni ma miẹn kẹghẹ ne a dee. Ẹ na kpa wa imẹ na, gẹrẹ ye egbe roro mwẹ nẹ kherhe. Wẹ kue yọ vberriọ. Ẹn, wẹ tama ẹre bọ ye sa. Ọ ma. Iyobọ, ọ te sẹ ẹgogo ehan, ovbi na khuẹ. U gu mwẹ aro owa, rhunmwuda ne a hanmwa na, ẹ ra mu ẹko ma. Baba, ija. Kọvi mwẹ, wẹ se. Che. It's the boss there. Ọba dọmọ. Dọmọ. Jesus. Izzy. Izzy, look at you. Oh, yeah. Oh. Oh man, I miss you so much. You look big. Come on. Why you cousin brother, man? Ah, well, no, man. Emwi ne ọ mu ima rre is very, very important. Irẹn wẹ wa vbe si wa ẹre. That is why we are here. Bros, ya ye emwi rhọkpa. Oh, no, not at all. Tell that one, let's talk. Tell that one, go on. No, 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 there's no need. Our time, our time. Ah. Bros, okay, don't worry about one. I'll tell you that one. Okay, that should be better. Bros, oh, man. Ọtẹn, uwẹ sẹ. Ẹmwẹ uwa vbe si, ọ ye ma ni ma na. Wẹ wẹ, ẹ i re okhuo ya na zọ sẹ, ẹ ra rrie. Ma rẹn wẹ wa vbe si kakabọ wa wẹ vbe egbe ẹghẹ ne ọ gberra, to the extent that you guys took an oath. But as you can see, she's married to my friend now. As a result, wẹ ọ ma ghi miẹn wẹ, and wẹ tobọ uwẹ ma i vbe gualọ irẹn. So, te ima rhunmwuda ẹre wẹ, ẹmwẹ padlock ne oath ne uwa tie, wa ghi khian ẹre. Ọtẹn nọ, wẹ sẹ. Ẹmwata gele nọ, ẹghẹ ne ọ gberra ma vbe si gele wa kakabọ wẹ, man, the bond was so strong. But you man with so many stupid things. My thing, eni ma rẹn rhunmwuda ẹre, vbene a khian ya unlock padlock. Rhunmwuda ye khama ima sẹ wẹ uwa take oath ni, te uwa fi padlock ni fo. And evba sẹ ọ ma vbe sẹ owa ne ọ gbọnnọ wẹ ne uwa, ọ kpe wu nẹ, there is no other trace wẹ na kpa. So ima bu wẹ a do ne la, wa ghi khian ẹre so that you can live in peace. Isi, te a i gha mudia kpa, rhunmwuda ẹre ya kpa rrie wẹ we lost my uncle during the arrangement of the burial and all those things. It might make her happy because erha mwẹ ma miẹn igho rhie mẹ and there is no way I can come back to Benin. Uwẹ ghẹ nene, and so many things happened. Vbe uwa rrọọ ne ọ wa sunu wẹ, wẹ time ne I ya rrie igue ni. Baba, dọmọ. egbe ne khian do a khian. U ye khian. Ah, vbe mwẹ. Lahọ, eh? A da ẹmwẹ ne egbe ọghọmwẹ fo na, ọ tin ju ẹ. Yọ te kpa wẹ vbe do, wẹ i rhie na, ẹ khin mwẹ obọ ẹ. Baba, iyọ ni do a rrie Ẹdo, te ya mu egbe school. Ọghe school na, ọghe school na ne u ta na. Ẹ te school na ye mẹ. Eh? Ne uwẹ ya rrie school evba kẹrẹ kẹrẹ ya dee. Ẹ ku si mẹ ọyẹnmwẹ. Imẹ ye uwẹ hiọ gbe mwẹ titi. Sokpan, ya na miẹn igho yan ya ghe school nuẹn. Eh? Orhuan mwẹ na ghẹ ne ọ ye egbe yi na. Osa wa kere ne ọ do miẹn ima fan vbe ẹgbẹ na. Ẹyọn gba ruẹ kẹdẹ a dee. Iran na ye egbe yi na vbe hẹn na vbe ghe school hẹn khian hẹ. Baba, ovbi ẹghẹ kherhe ke vbe school na, ke emwa ya fi, kpọkpa ya fi gbe baba na, ya ladian. I ma ye ẹvbo ba, igho ya fẹ na wa zẹkẹ na, ọ wa gbe. Ah, mẹ, wẹ danmwehọ mẹ, u ma tama wẹ wa gbe, mẹ miẹn igho rhie yọ kẹdẹ a dee. Ehẹn, mu yi na, ugbo na ẹko egbe mwa. Lahọ vbe mwẹ, vbene uwa rrọọ mwẹ ekhọe, u do dia otota kẹ vbe edian. I ma gba gbe nene ugbo, wẹ koko ke igho, wa ke vbe kpa, ne ọ rre ekhọe wa ye igho ya ru. Wẹ ke wa rhie okhuo, wa mu kọsọ wẹ mu kpọ, eh? Wa biẹlẹ, ni I ma vbe dobọ a mwẹ igho, I mu ye mu yẹn ke miẹn ọsẹ ẹghẹ ne Osa khare. Ọ ma, emwi ne u khare. Sokpan okhuo ni rrọọ, ọ ni rrọọ nẹ. Ọ ni rrọọ nẹ, ọmọ na gu mwẹ kẹdẹ wẹ, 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 ọmọ vbe mwẹ, ẹ, la, wa tie, a i rhie ibiẹ ọre vbe ọ ye. Baba, I si a tie ovbi esan nọ. Awa, awa. U rhie ovbi esan, I wa wi obọ, I wa wi obọ vbe a wa, erha mwẹ ya mwẹ viọ ima rhọkpa rhie ovbi esan. U rhie ovbi esan hiehie vbe mwẹ. Baba, esan ọ dia ẹdẹ ya kere. Awa, awa, ẹ uwẹ, erha mwẹ ye ima ya vẹ ẹbọ, ima rhọkpa rhie ovbi esan. Ọmọ esan na vbe uwẹ a rhie ovbi esan. Ya tokha ẹre ma wẹ, erha imẹ ne uwẹ rẹn ni, ikhuo eha ọ ya yin, iye imẹ ọ gha re ọdiọn, ọvbọrọre ne kherhe ne ovbi esan gha nọ, iye mwẹ na mwẹ emọ ikpia eha, ọvbọrọre ne ovbi esan na, ọ na mwẹ emọ ikpia eva, ne kherhe ne ọ rrọọ ma biẹ ẹghẹ ni, ne emwi ke sunu. Ovbi ẹghẹ kherhe, ivbi emwi eva na wa khuọnmwi na wulo, ọ na ma suẹn nẹ. Wẹ na mu urhu na vae, wẹ iran la igho owa hia. Wẹ ya dee na, ene wa lele, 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 erriọ evba ẹ i tọn eva ni ikpia la. Erha na wa wa, ẹgbẹ na i di mu vberriọ, ẹ i te wa gbe ẹre ye iran ro, erha na suẹn mu lele iran khian, ọ ma ku ne ọ gbe ẹre okhuo ni. Erha mwẹ na koko mwẹ, koko mwẹ, sin mwẹ, sin mwẹ, sin mwẹ, sin mwẹ. Ọ wẹ ne imẹ ya wu, irẹn gha wu. Vbene ọ gele ta ẹre ọ de ye, ọ na de ye otọ na suẹn a hiọ. Ọ na kpe ohiọ otọ vba. Erha mwẹ ghi rre otọ, ọ na ya mwẹ ye ola mwẹ. A wẹ, ima hia ni vuọn ẹbọ, I gha rhie ovbi esan, ivbi mwẹ gha rhie, ne ọ rhirhi rhie hiehie wẹ, emianmwẹ dan, emianmwẹ udomwurre, ọ gha gbe egbe egbe ne ọ rhie. Ẹsùn vbe guẹ vbe mwẹ. Vbe erha mwẹ ghi gu mwẹ guan fo nẹ, I na die Ẹdo, I te do gualọ. Sokpan I sẹ school, I ma miẹn ọẹn. I vbe miẹn emwa ya fẹ ne ọ vbe hẹn mwẹ, ne ọ vbe hẹn ma. Iran ke do khama mwẹ wẹẹ iran transfer ẹre ra rrie Zaria, vbe ọ ma ku ne tota ye Ẹdo. Ọtẹn, vbe a gha ghi ru na, te u lahọ. Ọmọ, dede. I ma ghi resign mẹ vbe ẹdẹrriọ, I ma fi ẹe fua. I sẹ owa, egbe ma kpa mwẹ, ekhọe ma gu mwẹ ya sẹ. I na dọlegbe gha rrie oha nii, I na ya gualọ ne emwi sẹ, ne emwi sẹ na. Oh, sorry, sorry. Eni wan, vbe ọ sunu wan? Nọ mwẹ igho. Daddy, dọmọ sir. Vbe ọ sunu? Emwi rhọkpa, te ima do miẹn nọ mwẹ igho. Vbe ọ gu wẹ vbe obọ na? Isa, ọmọ ọvbokhan na ya viọ ẹre egbe, ẹghẹ ne ọ kpẹre. Ha? Ne ọ mwẹ igho, wẹ? Azamiọmwa, ọna siẹ ne ima na sẹtin sẹ ruẹ ayọ, u khama mwẹ te uwa ghi ye obọ vbe irẹn ne egbe ne uwa ye kherhe. I gha ya ro balọ ne ọ rrọọ mwẹ ekhọe, I gha ya ro vbene egbe ye mwẹ, I khian sẹtin vbe zin egbe ne ekhọe ruẹ vbe a kẹlẹ, vbene ọ wo mwẹ kẹlẹ. Isi, my bro. Mẹ ne nọ mwẹ igho. Mẹ ni sẹ. Isa ne ima khuiẹ ẹkpo rriọ. Isa ne ima khuiẹ ẹkpo rriọ. Ima ya viọ irẹn ne egbe. Ima ya viọ irẹn ne egbe. Ima do kie na. Ẹ, ima do kie na. Ifa. Ifa. Ọtẹn, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I so much appreciate you. Nọ mwẹ igho, ọ mẹ esi ru. Ọ mẹ esi ne ọ wa vbe khian okpia esi. Ne u ma na gie mu idobo ye ẹdagbọn ọvbokhan na, idobo i wẹ egbe sobọ. Odaro na miẹn ọkha, odaro na miẹn oloko, odaro khian na gha miẹn. U de uku ọbizọkpọ vbe muẹn, u la izabi ua ghughe. Eke ne ọ furre, ẹ a na rẹn vbe ne ọ furre, ne ọ furre, Osanobua zẹ vbene I ka ya wẹ. Wa wẹ sẹ, ne I wan rẹn. Wa ko yọ. So, baby, that has been the story. You don't say that. Like, seriously. So, ọna emwi ne ọ gha sẹ uwẹ vbe orhiọn, I mean, wa vbe orhiọn. Nana mi wa hama wẹ wẹ, you cannot understand. You won't understand. You will not understand. My goodness. Ha! Jeez. Uwẹ na rre position. Uwẹ na rre position, ọ guẹ ta. Wa ke suẹn, wa ya ta. True though. I mean, you understand. Mo ghọghọ sẹ, at least the old and everything, my uncle's death. Erha mwẹ wẹ ne irẹn ya dẹgbe rrie Ẹdo, and I just thank God, vbe ya fẹ na wa sunu. The period of 1 month, ọ zẹ te made the padlock and they tell me that anyway. No, I understand. Of course, I'm happy. You know, after all, now we can get around in here. This is what I've been praying for. It's all right. I understand. Oh my God. Hello? Hello? Yeah, babe, how far? I dey o. Yeah. Eh, Irowa, Irowa. Irowa. Okay, okay, worry, I just see. All right. Oh my God. Like, I hope u ma wan yan. No. I ma kẹ. Ọ wa kakabọ wa danmwẹ sha o. I mean, ọ wa vbe gẹ nẹ. Wẹ di mẹ vbe nọ. Ọ vbe da mẹ. U stress mwẹ gbe. Ah, wọ hin? Iwẹ rẹ wẹ. You cannot understand. Iwẹ rẹ wẹ. Please. Ah. Will you marry me? Yes. Yes. Oh. Oh my God. Yes. Oh, baby. Oh my God. Oh. Obọ mwẹ ne imẹ ya ẹsan, I te rhie okhuo ye owa, u mudia ne imẹ mwẹ ghi ghe. I te mwẹ